మనల్ని పిలిచిన రోజు, దేవుడు ఒక ప్రత్యేకమైన రోజుగా ఈరోజు మనల్ని దర్శించబోతున్నాడు. దేవుడు ఈరోజు ఒక ప్రత్యేకమైన దినముగా ఆయన మన పట్ల కరుణ చూపించబోతున్నాడు. Mercy is going to show His mercy, special mercy today. Special grace is going to show towards us today. And God says, I see your tears. నీ కన్నీరు నేను చూశాను, నీ బాధ నేను చూశాను. God is telling that I know you through and through. The misery, the problem, what you are going through, but I never leave you nor forsake you, my son, my daughter. I am with you. That is why I called you today to stand in my presence, to be with me today. We are going to see the glory of God today. That is why God has brought you here. None of you will go empty-handed today. Definitely you are going to meet Jesus Christ. Your Savior, your deliverer is going to deliver you today. He is going to visit you. Jesus said, నేను మిమ్మల్ని దర్శించే రోజు ఈ రోజు, నేను మేము కలుసుకుంటానంటున్నాడు. సమరయ స్త్రీని కలుసుకున్న దేవుడు నిన్ను కలుసుకొని లివింగ్ వాటర్, జీవ జలమును ప్రభు మనకి ఇస్తున్నాడు. నేను వందనాలు చెప్తాను ఈ రోజు. ఆయన గొప్ప కార్యాలు మన మధ్యలో చేసినందుకు వందనాలు చెప్తాను. జరగని సైన్స్ అండ్ వండర్స్ టుడే God is going to do. God is going to do. The lame will walk today, the blind will see today. పుట్టివారు లేచి నడిచే అభిషేకం మన మధ్యలో ఈరోజు ప్రవహిస్తున్నారు. అలాంటి గొప్ప అద్భుతాలు దేవుడు మన మధ్యలో చేస్తున్నారు. దాన్ని బట్టి మనం దేవుడికి వందనాలు చెప్తాం. చెప్పండి కొడుకు. The lame is going to walk today, the blind is going to see, the deaf is here. You are going to hear the word of God today. The good news you are going to hear. The deliverance has come today. Healing has come today for you. God is visiting you. దేవుడు మనల్ని దర్శించి మనల్ని ఆశీర్వదిస్తున్నాడు. ఆయనకి స్తుతి, ఆయనకి ఘనత, ఆయనకి మహిమ కలుగును గాక. ఆమేన్, ఆమేన్. ప్రైజ్ ది లార్డ్. విశ్వాసంతో ఎక్స్పెక్ట్ చేద్దాం. గొప్ప మిరకల్ దేవుడు నా జీవితంలో చేస్తున్నాడు. వై? బికాజ్ జీసస్ లవ్స్ యూ. యేసయ్య నీ కోసం నా కోసం శిలువలో మరణించాడు. దాన్ని బట్టి దేవుడు నిన్ను నన్ను జ్ఞాపకం చేసుకుంటాడు. నీ బలహీనతను బట్టి కాదండి. ఈ రోజు మనం నిలబడ్డామంటే దేవుడు గొప్ప కార్యాలు మన జీవితంలో ఆయన చేయబోతున్నారు. దాన్ని బట్టి దేవుడు మన గొప్ప కార్యాలు చేసిన దాన్ని బట్టి మనం దేవునికి మనము కృతజ్ఞతాస్తుతులు చెల్లిస్తాం. హల్లెలూయా, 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 హల్లెలూయా. స్పెషల్లీ ఈ సైడ్ ఉన్న వాళ్ళు కొంచెం ముందుకు రారా. ఇక్కడ నాకు ఖాళీ ఉంటే కొద్దిగా ముందుకు వస్తే ఈజీగా ఉంటుంది. ఆల్ ద లేడీస్, జెంట్స్ మేబీ కెన్ బి దేర్. లేడీస్ ఎక్కడైనా స్థలం ఉంటే ముందుకు ఒక్క చైర్ ముందుకు రావడానికి ప్రయత్నించండి. వన్ చైర్. You come one chair front so that the people will be back. మీ బ్యాగ్స్ ఏవి చైర్ మీద పెట్టండి. Anybody put your bags on the chairs, please remove those bags. Bags on the chairs be removed so that somebody can come and sit. Remove all the bags and come forward. ఒక్క చైర్ కూడా మిగలకుండా ముందుకు వస్తే ఏమవుతుందంటే వెనుక ఉన్నప్పుడు those who come late they can sit. వెనుక కూర్చుంటారు. వాళ్ళు ఏ డిస్టర్బెన్స్ లేకుండా వెనుక కూర్చుంటారు. ఇంకా రావచ్చు. ఇంకా 2 బ్యాగ్స్ ఇక్కడ కనపడుతున్నాయి. ఆ బ్యాగ్స్ కూడా తీసేసి సో ప్లీజ్ కమ్. సో ఎవరైనా ముందుకు రావాలని చూసుకుంటే దయచేసి రండి. త్వరగా అడ్జస్ట్ అవుదాం. మన టైం వేస్ట్ చేయకూడదు. ఆల్రెడీ 15 minutes లేట్ అవుతుంది మనకి. హల్లెలూయా, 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 హల్లెలూయా. We are happy today. Given the second day, today is the second day. Yesterday also God has spoke to us and taught us many truths. దేవుడు నిన్న దినంలో మనకి ఎన్నో విషయాలు నేర్పించారు. ఈరోజు ఇంకా ఎక్కువ విషయాలు, ఇంకా లోతైన విషయాలు ప్రభు మన మధ్యలో మాట్లాడి ఇష్టపడుతున్నారు. వీఆర్ హ్యాపీ టు హియర్. దేవుడు మనకి ఇచ్చిన అవకాశం బట్టి ముందుగా దేవునికి నౌ లెట్ us welcome Brother Johnson from Bangalore. So he is going to preach us today and brother గారు మన కోసమే ప్రత్యేకంగా దేవుడు ఏర్పాటు చేసి మనల్ని పిలిచారు. Shall we give a mighty clap for Brother Johnson గారికి. Also we also welcome Jocelyn also with us. The brother's daughter is here. We want to see the brother's daughter. Jocelyn is here. Did you remember her? Last time also she came. Say hello to her. Yeah, last time కూడా మన మధ్యలో వచ్చారు. తను మన మధ్యలో ఉన్నారు. థ్యాంక్ యూ. అలాగే సవిత is the one who is helping us and accommodation brother కన్నీ ఇచ్చారు. God bless you. And now we have a translator, Brother Wilson with us and he is my son. Hallelujah. So దేవుడి మీ కుటుంబాన్ని అందరినీ దీవించుతారు. గట్టిగా చెప్పండి కొట్టు. Especially we thank you Robin and Dr. Karan, Divya and Rajnikant. May God bless you and more may God use you. Amen. Thank you. Amen.
A very good morning to all of you. Good morning. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Just pick it up. Okay, just keep it. Hallelujah. Stotram. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Stotram. Thank you, Lord. Like that. Enough. Let. It's okay. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Hallelujah. Hallelujah. So yesterday we were studying on abiding in the presence of God. నిన్నటి దినమున ఏ విధంగా దేవుని సన్నిధిలో నిలిచి ఉండాలో దానిని మనము నేర్చుకొని ఉన్నాము. And we learned about Joshua, how God spoke to him when he was discouraged, that God asked him 3 things to do. Somebody can tell me what are the 3 things? నిన్నటి దినమున మరి యెహోషువ భయపడుతున్నటువంటి ఆ యొక్క పరిస్థితుల్లో మరి దేవుడు ఆయనను పిలిచినప్పుడు 3 కార్యాలు చేయమని దేవుడు ఆయనను పిలిచినాడు. ఎవరైనా చెప్పాలండి ఆ 3 విషయాలు ఏమన్నాయో? The Lord said, master your tongue. ప్రభు చెప్పిన 3 విషయాలలో మొట్టమొదటి విషయం ఏంటంటే నీ యొక్క నాలుకను తరఫీదివ్వాలి. రెండవదిగా Master your mind. మన మనస్సు తరఫీదివ్వాలి. And master your action. మన యొక్క నడువడిని తరఫీదివ్వాలి. Hallelujah. హల్లెలూయా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. So only when you do these 3 things, కాబట్టి ఈ 3 విషయాలు మనం జరిగించినప్పుడే then you learn to be in the presence of God. అప్పుడే మనం దేవుని సన్నిధిలో ఏ విధంగా నిలిచి ఉండాలో నేర్చుకుంటాము. And being in the presence of God will cause you to prosper and have great success in life. దేవుని సన్నిధిలో మనం నిలిచి ఉంటుండగా మనకు గొప్ప అభివృద్ధిని విజయాన్ని అది తీసుకొని వస్తుంది. So somebody came this morning and told me after studying yesterday's topic, I began to realize the mistakes that I'm doing, and I found that every moment I had to be on an alert zone to keep a check on myself that I stay on course by being in the presence of God. కాబట్టి మరి ఈ రోజు ఉదయకాలం ఒక వ్యక్తి నాతో వచ్చి చెప్పినటువంటి మాట ఏంటంటే ఈ రోజు ఉదయం వాళ్ళు చెప్పారు మరి ఎప్పుడైతే నీవు మరి దేవుని యొక్క సన్నిధిలో మరి రోజు నేను ఎన్ని తప్పు చేసి దేవుని యొక్క సన్నిధిని తొలగిపోతున్నానో ఆ తప్పులన్నీ కూడా మరి నేను ఎరిగి ఉన్నాను మరి ఎప్పుడు జాగరూకుడై నేను ఉండాలని నేర్చుకున్నానని చెప్పి ఉన్నారు. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Life is full of right adjustment. ఈ యొక్క జీవితం అంతా కూడా సరైన అడ్జస్ట్మెంట్ చేస్తూ ఉంటాం. You can't see anything, but those who are watching live on YouTube are saying this is the only place where we see so many mistakes while broadcasting. మరి మీరు చూడలేరు కానీ మరి యూట్యూబ్ చూస్తున్నటువంటి వారు మరి చెప్పేది ఏంటంటే మరి బ్రాడ్కాస్టింగ్ సమయంలో చాలా తప్పులు జరుగుతుంటాయి. And I love to do it live. మరి నేను లైవ్ చేయడం నాకు చాలా ఇష్టం. To show the people how many mistakes we do every day. ఎందుకంటే మనం రోజు ఎన్ని తప్పులు చేస్తుంటామో ప్రజలకు చూపిస్తాం. And I've learned from God that the more you are making mistakes,
నేను దేవుడి నుండి నేర్చుకున్న విషయం ఏంటంటే ఎంతగా నేను తప్పులు the చేస్తున్నాను, more you are depending on God to make them set right. మరి అవన్నీ కూడా సరిదిద్దుకోవడానికి దేవునిపై అంతగా And that's ఆధారపడుతున్నాను. why Paul would say, I will boast of my weaknesses because in my weakness God's grace is the strongest. కాబట్టి పౌలు భక్తుడు అంటున్నటువంటి మాట ఏమిటంటే నేను నా బలహీనతలను ఆనందిస్తున్నాను, ఎందుకంటే నా బలహీనతలో నా యొక్క శక్తి పరిపూర్ణమవుతున్నది. Hallelujah. హల్లెలూయా. So let's quickly go to 2 Corinthians chapter 4 and verse 17 and let's see what it has to say. కాబట్టి 2 కొరింథీయులు 4వ అధ్యాయము 17వ వచనం. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. 2 కొరింథీయులు 4వ అధ్యాయం 17వ వచనము. మేము దృశ్యమైన వాటిని చూడక అదృశ్యమైన వాటిని నిదానించి చూచుచున్నాము కనుక క్షణం మాత్రము ముందు మా చులకన శ్రమ మా కొరకు అంతకంతకు ఎక్కువగా నిత్యమైన మహిమ భారమును కలుగజేయుచున్నది. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Now you read it, I'm going to read it the same, okay? Now look at the difference. Are you ready? Yes. For our light affliction, which is for a moment, worketh for what? Against us or for us? For us. Hello, worketh for us or against us? For us. Worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Now, our light affliction, what is affliction? శ్రమ అంటే ఏమిటండి? What do you say in Telugu? Shrama. Shrama is what? Good or bad? చెప్పండి. శ్రమ మంచిదా చెడుదా? Something that is coming against you. నీకు విరుద్ధంగా వస్తుంది, Something that is troubling you. నిన్ను కలవర పెడుతుంది, Something that is hurting you and causing sorrow and pain. నిన్ను గాయపరిచి నీకు వేదన దుఃఖాన్ని కలిగిస్తుంది. Is it good for you? అది నీకు మంచిదా? If somebody is saying good, let me pray. My prayers are always answered. I pray God will increase affliction in your life. ఎవరైనా అవునండి మంచిది అంటే చేతులు ఎత్తండి, వారి కోసం నేను ప్రార్థన చేస్తాను. Those who lifted their hands after the prayer, after the session, they'll be the first one in the queue and say, pray for me. చేతులు ఎత్తిన వారు మరి ప్రార్థన అయిపోయిన తర్వాత మొట్టమొదటిగా వచ్చి నాతో ప్రార్థన చేయమని చెప్తారు. Saint Paul is saying, పునీత పౌలు అంటున్నాడు, a light affliction, మన కలిగేటువంటి ఈ యొక్క శ్రమ which is just for a moment. Wow. Thank you, brother. Which is just for a moment. కొంతకాలం ఉంటున్నటువంటి ఈ శ్రమ, In other words, he's saying, no matter what trouble I go through in my life for the gospel, for the kingdom of God, ఇంకో మాటలో చెప్పాలంటే దేవుని యొక్క స్వార్థ కొరకు, దేవుని యొక్క రాజ్యం కొరకు నేను ఎటువంటి శ్రమ కూడా వెళ్ళినప్పటికీ, even if I have to die, నేను మరణించవలసినప్పటికీ, the life that I'm going to live after my life, death, నా యొక్క మరణము తర్వాత జీవించేటువంటి జీవం ఏదైతే ఉన్నదో, for all eternity, I'm going to live in heaven with my Lord God and Savior. నేను ఎల్ల కాలము నా ప్రభు రక్షకుడైనటువంటి యేసుక్రీస్తు ప్రభుతో And ఉండబోతున్నాను. I'm going to enjoy every moment of it. నేను అందులోని ప్రతి క్షణము So ఆనందించబోతున్నాను. he's saying this affliction which is coming against me కాబట్టి ఆయన చెప్తున్నటువంటి మాట, నాకు విరుద్ధంగా వస్తున్నటువంటి ఈ శ్రమ is actually working for me. అది నా కొరకు పనిచేస్తుంది. So let's say somebody got a bad news. ఉదాహరణకు అనుకోండి, ఎవరో మరి చెడు వార్తలు విన్నారు, The doctor said, I got bad news for you. You are suffering from cancer. మరి డాక్టర్ చెప్పారనుకోండి, నీకు ఒక చెడు వార్త ఉంది, నీకు క్యాన్సర్ ఉంది అని చెప్పారనుకోండి. Now can that person say this cancer is working for me? మరి ఈ యొక్క క్యాన్సర్ నా కొరకే పనిచేస్తుంది అని ఎవరైనా చెప్పగలరా? Hello, anybody there? వింటున్నారండి? So can cancer work for you? క్యాన్సర్ నీ కొరకు పని చేయగలదా?
Yes, then let me pray for you that God gives you cancer multiple. అవునండి, పని చేస్తుంది అంటే మరి ఇంకా క్యాన్సర్ నీకు వచ్చేలాగా నేను ప్రార్థన చేస్తాను. We got to understand what Paul is saying, what the word of God is saying. కాబట్టి దేవుని వాక్యం ఏమంటుందో ఈరోజు మనం గ్రహించాలి. Now, from morning we are having some issue. ఉదయకాలం నుండి నేను ఒక సమస్యను ఎదుర్కొంటున్నాను. When the broadcasting is going, it should be a landscape that is being broadcasted as portrait. మరి అది ల్యాండ్స్కేప్ గా ఉండాలి కానీ పోర్ట్రేట్ గా ఈ విధంగా ఉంటుంది. Trying all settings, మరి అన్ని సెట్టింగ్ మేము ట్రై చేసాము, but not getting through. కానీ ఏది కూడా పని చేయడం లేదు. And it is causing trouble. మరి అది మన కలవరం పెట్టేస్తుంది. But praise God, the audio is going clear. కానీ దేవునికి స్తోత్రం, ఆడియో మాత్రం చాలా స్పష్టంగా ఉంది. Yesterday I had a problem. నిన్న దినం నాకు సమస్య ఉండింది. There was one mic ఒక మైక్ ఉండింది, putting on my sleeve. నా యొక్క స్లీపర్ వేసుకున్నాను, So I got a solution. కానీ ఒక జవాబు నాకు దొరికింది. ఈరోజు Today I got on one cord, 2 mics. ఈ రోజు ఒక కాల్ ఉంది కానీ 2 మైకులు ఉన్నాయి. Surely those who are on broadcast will say, today the audio is good, video is bad. కానీ ఈ రోజు వినేటువంటి వారు ఏమంటారంటే వీడియో అంతా బాగాలేదు కానీ ఆడియో చాలా బాగుంది. The problem that you have is a good news, because in the problem you will be searching for a solution, and when you get the solution, you are not the same, you are better than before. కాబట్టి నీకు ఉన్నటువంటి సమస్య మంచిదే, ఎందుకంటే ఆ యొక్క సమస్యలో ఉన్నప్పుడే నీవు దానికి జవాబును వెతుకుతుంటావు. ఆ యొక్క జవాబు ఆ సమస్య కంటే మెరుగై ఉంటుంది. Now when Joseph was sold as a slave, కాబట్టి యోసేపు ఎప్పుడైతే మరి బానిసగా అమ్మివేయబడినాడో, that life, that journey of being sold from his father's house to Egypt, was it working for him or against him? ఆ యొక్క ప్రయాణము తన ఇంటి నుండి ఐగుప్తు ఏ ప్రయాణం అయితే చేసినాడో ఆ ప్రయాణము ఆయన కొరకు పని చేసిందా లేదా ఆయనకు విరుద్ధంగా పనిచేసిందా చెప్పాలి. For him or against him? ఆయన కొరకు ఆయనకు విరుద్ధంగా. Okay, how many of you are saying for him? Lift your hands up. ఎంతమంది ఆయన కొరకు పని చేసిందా చూడాలి, చేతులు పైకెత్తండి. And how many of you are saying against him? ఆయనకు విరుద్ధంగా పని చేసింది ఆ పరిస్థితి అనవా, చేతులు పైకెత్తండి. And what about the others, whichever way? వేరే వారు ఏంటండి, ఇంటి సంగతి ఏంటండి? When Joseph's focus is on God, యోసేపు యొక్క దృష్టి దేవునిపై ఉన్నప్పుడు, and he is not distracted by his situation, ఆయనకున్న పరిస్థితులను బట్టి ఆయన ఆటంకపడలేదు, but is focused on God and what God gave him a dream. మరి దేవుడు ఆయనకి ఇచ్చినటువంటి కళపై ఆయన ఆధారపడుతున్నాడు, చూస్తున్నాడు. Even though the affliction has come, that affliction will have no power over Joseph. ఒకవేళ కనుక ఆయనకు శ్రమ కలిగినప్పటికీ ఆ శ్రమ అతనిపై ఏ శక్తిని కలిగి ఉండదు. Tell me, when Joseph was being sold as a slave, did Joseph ever think that it was a part of God's plan for him to become the prime minister of Egypt? మరి చూడండి, ఎప్పుడైతే యోసేపు మరి ఈ విధంగా శ్రమల గుండా వెళ్తున్నాడో నేను ప్రధానమంత్రి కావడానికి ఇది దేవుని ప్రణాళిక అని అనుకున్నాడండి. Tell me, all you lovely parents, once upon a time you were children. చూడండి, ఇక్కడ ఉన్నటువంటి అద్భుతమైనటువంటి తల్లిదండ్రులందరూ కూడా ఒకప్పుడు మీరు కూడా పిల్లలే. And your parents are saying study, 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 study. మీ యొక్క తల్లిదండ్రులు చెప్పేటువంటి మాట చదువు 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 And you అంటున్నారు. are saying, what mommy, study, study, study. అప్పుడు మీరు అంటున్నారు ఏంటమ్మా ఊరికే చదవడం చదవడం Now చదవడం. you became mommy. ఇప్పుడు మీరు మమ్మీ అయ్యారు, Now what are you doing? మీరేం చేస్తున్నారు? Why are you telling study, study, study? మీరెందుకు మీ పిల్లలకి ఇప్పుడు చదువు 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 అని చెప్తున్నారు? When we were in school, there was an essay. What if there were no exams? నేను స్కూల్లో చదువుతున్నప్పుడు ఒక ఎస్సే ఉండిందండి. ఆ యొక్క ఎస్సే పేరు ఏంటంటే మరి ఎగ్జామ్స్ Tell me all the parents, what if there were no exams? ఎగ్జామ్స్ లేకపోతే ఎలా ఉంటుంది అని రాయడం చెప్పారండి. Won't you be happy? మీరు సంతోషంగా ఉండరా? But how would you know how much is your son qualified to be promoted to the next class? కానీ మీ యొక్క కుమారుడు వేరే తరగతికి ప్రమోట్ చేయడానికి ఎంతగా తరగతి పొందినాడో ఎలా తెలుస్తుంది మీకు? Is that right? అవునండి. Now, when a person got a news of COVID ఒక వ్యక్తికి కోవిడ్ ఉంది అని తెలిసినప్పుడు or cancer లేదా క్యాన్సర్ ఉందని తెలిసినప్పుడు or any sickness and disease లేదా ఏ రోగమైన బాధ అయినా or any kind of trouble, లేదా ఏ కలవరమైనా సరే that will work for you or against you will depend not on God, not on the devil, but the way you face it. మరి అది ఏ విధంగా నువ్వు జయిస్తావో అది దేవునిపై ఆధారపడలేదు, సైతానుపై ఆధారపడలేదు, కానీ నీవు ఎలా ఎదుర్కొంటావో దానిపై ఆధారపడి ఉంది. When you look at it as an advantage for you to learn
and overcome it, you will be finding it is working for you. నీవు దానిని ఆసరగా చేసుకొని దేవుని మహిమను పొందడానికి నువ్వు అది వాడుతున్నప్పుడు నీవు దేవుని మహిమను చూస్తావు. And that is why the next line gives you the answer. కాబట్టి వేరొక లైన్ మనకు జవాబునిస్తూ ఉంది. Look at the next one. వేరే వచనం చూడండి. Read the 18th verse. While we look not at the things which are seen, While we look, not at the things which are seen, while we look, not. No. Can you see your neighbor? Yes. Hello, can you see your neighbor? మీ పక్కవారిని చూడగలుగుతున్నారా? If you want afflictions to work for you, then you're not looking at things that are seen. నీ యొక్క శ్రమ నీ కొరకు పని చేయాలంటే నీవు కనబడేటువంటి విషయాన్ని నువ్వు చూడవద్దు. But you're looking at things not seen. కానీ అదృశ్యమైన వాటిని చూస్తున్నావు. Now the question is, do you look at things seen or not seen? ప్రశ్న ఏమిటంటే నీవు అదృశ్యమైన వాటిని చూస్తున్నావా, కనిపించే వాటిని చూస్తున్నావా? About 3 days back, one wonderful lady called me up 3 రోజుల క్రితం ఒక అద్భుతమైనటువంటి and స్త్రీ నాకు ఫోన్ and చేసింది. she said, "Can you please pray over me?" ఆమె నాకు చెప్పింది, నా కోసం మీరు ప్రార్థన చేయగలరా? I said, "No, I don't give jump start anymore. నేను చెప్పాను, నేను ఇక ఏ మాత్రం ఆ జంప్ స్టార్ట్ ఇవ్వను. I'll teach you how to drive your car, నీ యొక్క కారు ఎలా నడపాలో నీకు నేర్పిస్తానన్నా. but don't ask me for a jump start." కానీ జంప్ స్టార్ట్ అంటే నూకి స్టార్ట్ చేయడం మాత్రం నేను చేయనని చెప్పాను. So she said, "What do you mean?" అంటే నీ అర్థం I said, ఏంటి? "How many years will you go asking and begging for a jump start? మరి ఎన్ని సంవత్సరాలుగా ఒకరు నూకాలి నిన్ను? It's time for you to charge your own battery. నీ యొక్క సొంత బ్యాటరీని నీవే చార్జ్ చేసుకోవాలి. If you want result, నీకు ఒకవేళ రిజల్ట్ కావాలంటే then you follow the instruction. నీవు ఇస్తున్నటువంటి ఇన్స్ట్రక్షన్స్ ఫాలో If కావాలి. you don't want the result and make yourself happy, ఒకవేళ రిజల్ట్ వద్దు కానీ నీకు నువ్వు సంతోషపరచుకోవాలనుకుంటే then I can make a prayer and make you happy. అయితే నేను ఒక ప్రార్థన చేసి నిన్ను సంతోషపెట్టగలను. Praise God. So I told her, listen to thermometer and thermostat teaching from JCI. అయితే జేసీఐఎం నుండి మరి థర్మోస్టాట్ థర్మోమీటర్ అనేటువంటి ఆ యొక్క టీచింగ్ ఇదిగమని చెప్పారు. Today morning when I was driving the car, she called me. అయితే ఈ రోజు ఉదయం నేను కార్ నడిపిస్తున్నప్పుడు ఆమె నాకు ఫోన్ చేసింది. Ramba Chakla. నంబర్ చక్కల I was very happy. చాలా సంతోషమైందన్న. Chala santosham. చాలా సంతోషం, Chala santosham. చాలా సంతోషం. Then she said, ఆమె అంటుంది, can I pray over my family? నేను నా కుటుంబం కోసం ప్రార్థన చేయగలనా? Because you are anointed. ఎందుకంటే నీవు అభిషేకించబడ్డావు, I am not anointed. నేను అభిషేకించబడలేదు. So I said, what happens if you pray? నేను అన్నాను, నీవు ప్రార్థన చేస్తే ఏం జరుగుతుంది? She said that sickness will come on me. ఆ యొక్క రోగం నా మీదకి వస్తుంది కదా. I said, which Bible are you reading? నేను అన్నాను, ఏ బైబిల్ చదువుతున్నా? She said, I'm not reading, but I heard people saying. నేను ఏ బైబిల్ చదవలేదు కానీ ప్రజలందరూ నేను విన్నానని చెప్తుంది. Those who said, I don't know which Bible they refer to. మరి ఎవరైతే చెప్పారో వారు ఏ బైబిల్ చదవరో నాకు తెలియదు. So I said, let me show you. I said, when was the last time you saw your face in the mirror? అయితే నేను అన్నాను, మరి గతసారి ఎప్పుడు నేను మొక్కల్ని నీ అద్దంలో చూస్తున్నా? Imagine, we men have to use the mirror every day. చూడండి, మేము పురుషులకు రోజు అద్దం వాడుతుంటాం. Did you use the mirror today? ఈ రోజు మీరు అద్దం వాడారండి? Then how did you shave? Yesterday, okay, praise God. But women, they don't appear, that's why they don't use the mirror every day. కాబట్టి మరి స్త్రీలకు గడ్డం ఉండదు కాబట్టి ఆ రోజు అసలు అద్దం పనే ఉండదండి వారు. So I asked her, when did you see you use the mirror? కాబట్టి నేను ఈ స్త్రీని అడిగాను, అద్దం ఎప్పుడు వాడారు? She said, what brother, I'm 63, what to use mirror now? అని అంటుంది. What a big lie that is of a lady saying, what to use the mirror now? అని అంటుంది కదా. నేను ఇప్పుడు Even at 90s, we'll be looking at eyebrows. 63 సంవత్సరాలండి ఇప్పుడు ఏం అర్థం చూస్తాను? ఎంత అబద్ధం అండి? 63 కాదు 90 అయినా సరే అక్కడ జరగదు. Hallelujah. Hallelujah. So I said, I will show you the mirror. కాబట్టి నేను చెప్పాను, నేను నీకు అద్దం చూపిస్తాను. So I took her to Mark 16 and said, read it for yourself. నేను మార్కు సువార్త 16వ అధ్యాయం నువ్వు తీసి నీ కొరకు అన్నట్టుగా నువ్వు చదువు. Mark 16:17 says, those who believe and are baptized shall be saved. మరి మార్కు సువార్త 16వ అధ్యాయం ఉంటుంది కదా, ఎవరైతే నమ్మి బాప్తిసం పొందుతున్నారో And those who do not believe in the Lord, ఎప్పుడైతే ప్రభువును వారు నమ్మరో they shall be condemned. వారు ఖండించబడతారు. So I said, do you believe in Jesus? నువ్వు యేసు ప్రభువును నమ్ముతున్నావా? And I don't think you are baptized. She said, no, I'm baptized 63 years back. నీవు బాప్తిసం పొందలేదనుకుంటా? లేదు 63 సంవత్సరాల ముందే నేను బాప్తిసం పొందాను. Then I said, read the next line. నేను అన్నాను, ఇంకొక లైన్ చదువు. Read the next line. And these signs shall follow them that believe. These signs shall follow them that go to church every day. No, believe.
This signs shall follow them that pray every day. Believe. This signs shall follow them that read the Bible every day. Believe. This signs shall follow them that do praise and worship and preach the word of God. Believe. Believe. Did he say believe? Yes. What is believe? Action corresponding to the चांस देगा क्या दूसरे लोग को? क्या क्लास से बाहर निकालो? हाँ, what is believe? నమ్మడం అంటే ఏమిటంటే Write down in your Bible on the first page. మీ Believe బైబిల్లో means when I receive a message from the Bible, మరి నమ్మడం అంటే నేను బైబిల్ నుండి వర్తమానం పొందినప్పుడు my action corresponds to that message. నేను చేసేటువంటి క్రియ సరిపోలి ఉంటుంది. My action corresponds to that. నేను పొందినటువంటి ఆ యొక్క వాక్యానికి నా యొక్క క్రియలు సరిపోలి ఉంటాయి. So when I respond to the word of God, కాబట్టి నేను ఎప్పుడైతే దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని స్పందిస్తున్నానో it's called as believe. అది నమ్మడం. Okay, let's go to the maths class. You are in school. సరే అండి, మీరు స్కూల్లో ఉన్నారనుకోండి, If you got 10 rupees, మీకు 10 రూపాయలు ఉన్నాయనుకోండి, okay, before that, have you ever heard believe in your heart? మీ యొక్క హృదయంలో నమ్మండి అన్న మాటను ఎప్పుడైనా మీరు విన్నారా? Hello, do you need to believe the word of God in your heart మీ హృదయంలో దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని నమ్మాలా or in your mind? లేదా మీ మనస్సు నమ్మాలా? Mind, మనస్సులో mind, మనస్సులో mind. మనస్సులో. So you are believing the heart or mind? కాబట్టి మీరు హృదయం నమ్ముతున్నారా, మనస్సు నమ్ముతున్నారా? All those who are saying heart, lift your hand up, let me see how many. హృదయం అన్న వాళ్ళందరూ కూడా చేతులు పైకి ఎత్తండి. And lifting hand also they are not sure. చేతులు ఎత్తడం కూడా ఇలా ఎత్తుతున్నారండి. Okay, those who lifted your hand in the heart, can you define how do you understand you believe in your heart and believe in the mind? What's the difference? మరి హృదయంలో నమ్ముతున్నారు అన్నటువంటి వారు చేతులు పైకి ఎత్తినారు, వారు దాని అర్థం ఏంటో చెప్పండి. When a person believes in the heart and prays, there is manifestation. When a person believes in the mind and prays, there is nothing. ఒక వ్యక్తి హృదయంలో నమ్మి ప్రార్థన చేస్తున్నప్పుడు ఆయన క్రియలను చూస్తాడు, ఆ వాక్యం వ్యక్తపరచడం చూస్తాడు. కానీ ఒక వ్యక్తి మనస్సులో ఉంచుకొని ప్రార్థన చేస్తున్నప్పుడు అక్కడ ఏ క్రియ జరగదు. So what's the difference? కాబట్టి వ్యత్యాసం ఏమిటి? చెప్పండి. And what's the difference between believing in the heart and believing in the mind? మనస్సులో నమ్మడము హృదయంలో నమ్మడం వ్యత్యాసం ఏంటి చెప్పండి. If you believe in the heart, believing in the mind also is action. And believing in the heart also is action. Okay, let me give you the difference. సరే అండి, వ్యత్యాసం చెప్తాను వినండి. A person has got 10 rupees ఒక వ్యక్తి 10 రూపాయలు కలిగి ఉన్నాడు. and he goes and buys vada pav. vada pav मिलता है? डोसा इडली 10 रुपए में नहीं मिलेगा. इडली महंगा है. సరే అండి, ఒక 10 రూపాయలకి ఇంటికి వచ్చింది అనుకోండి. So something you bought of 7 rupees మీరు 7 రూపాయలు పెట్టి ఏదో కొనుక్కున్నారు, and you gave it to a poor man. మీరు పేదవారికి ఇచ్చారు. Will that poor man give you 7 rupees? ఆ యొక్క పేదవాడు మీకు 7 రూపాయలు తిరిగి ఇస్తాడా? So you spend 7 rupees out of 10 rupees. కాబట్టి 10 రూపాయలలో 7 రూపాయలు తిరిగి వెచ్చించారు. How many rupees you got now? ఇప్పుడు 8 రూపాయలు ఉన్నాయి. You also have 3. Just like you are saying believing in the heart. మీరు కూడా 3 రూపాయలు ఉన్నారా? How much you got? చెప్పండి, 8 రూపాయలు మిగిలిన చెప్పండి. All those who said 3 rupees, they are the ones who believe in the mind. మరి ఎవరైతే 3 రూపాయలు అంటున్నారో వారందరూ కూడా మనస్సులో నమ్ముతున్నటువంటి వారు. So what is believing in the heart? కాబట్టి హృదయంలో నమ్మడం ఏంటి? When the person spends 7 rupees on a poor man, he is all excited and is saying, Lord, I did what your word says. You said, give and it shall be given unto me. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Men shall give into my bosom. So now I got 700
with me in my account. కాబట్టి ఈ 7 రూపాయలు ఎవరైతే పేదవానిపై వెచ్చించారో వారు చెప్తున్నటువంటి మాట ఏమిటంటే, ప్రభా నేను పేదవాని కొరకు నేను 7 రూపాయలు వెచ్చించాను కాబట్టి నేను బాగా కుదిరించి బాగా దాన్ని ఒత్తి పొంగి పడినంతగా 700 రూపాయలు నా కొరకు ఇవ్వబోతున్నావు అని నమ్ముతాడండి. అది హృదయం నుండి నమ్మడం అన్నమాట. So tell me, every day we are believing in the mind or heart? కాబట్టి చూడండి, ప్రతిరోజు మనం మనసు నమ్ముతున్నామా, హృదయాన్ని నమ్ముతున్నామా? When a person is worried, believing in the heart or mind? ఒక వ్యక్తి కలత చెందుతున్నప్పుడు, చింతిస్తున్నప్పుడు మనస్సు నమ్ముతాడా, హృదయాన్ని నమ్ముతాడా చెప్పండి? So when a person is in the hospital, that person who is a patient, is he believing in the mind or heart? కాబట్టి ఒక వ్యక్తి కనుక మరి హాస్పిటల్లో ఉన్నప్పుడు ఆ పేషెంట్ మరి ఆ వ్యక్తి మరి మనస్సు నమ్ముతున్నాడా, హృదయాన్ని నమ్ముతున్నాడా? That is why he is struggling. అందుకని ఆయన చింతిస్తున్నాడు. Okay, let me give you another one. ఇంకొక ఉదాహరణ చెప్తారండి. What is this? ఇది ఏమిటండి? Can you see the Bible? బైబిల్ మీరు చూడగలుగుతున్నారా? Is it a book? అది పుస్తకమా? Hello, is it a book? పుస్తకమా కాదండి చెప్పండి. Hello, talk to me, and then only I can teach అది you. నాతో మాట్లాడండి, అప్పుడే మీకు బోధించగలుగుతాను. అది పుస్తకమా? See, this is not a preaching class, this is a teaching class. చూడండి, ఇది ప్రసంగించేటువంటి సాంగ్యం కాదు, ఇది బోధించేటువంటి సాంగ్యం. When you get a teaching, you do exactly what Jesus did. మరి ఎప్పుడైతే నేను బోధిస్తున్నానో మరి యేసు ప్రభు చెప్పినట్టుగా మీరు చేస్తాను. And you get result that what Jesus and the apostles did. మరి అపోస్తలులు యేసు ప్రభు ఏం చేస్తున్నారో అటువంటి ఫలితాన్ని మీరు పొందుతారు. So is this a book? కాబట్టి ఇది పుస్తకమా చెప్పండి. Can you see the pages? దీంట్లో ఉన్నటువంటి పేజీలు చూడగలుగుతున్నారా? If you touch this page, can you feel it? మీరు ఈ యొక్క పుస్తకాన్ని ముట్టినప్పుడు మీరు అనుభవిస్తున్నారా? If you read this book, it is in which language? ఇంగ్లీష్. English. అది మీరు చదువుతున్నప్పుడు ఆంగ్లంలో ఉంది. How many of you say this is a book? ఎంతమంది అంటున్నారు ఇది పుస్తకం అని చేతులెత్తండి? If I'm asking a simple question, they are not answering. అరే చిన్న ప్రశ్న అడుగుతున్నప్పుడు మీరు జవాబు ఇవ్వబోతున్నారండి. How many of you believe this is a book? ఇది పుస్తకం ఎంతమంది నమ్ముతారో చేతులు పైకెత్తండి. Yeah, it is a word of God, it is a book. అవునండి, అది దేవుని వాక్యము, అది పుస్తకంలో ఉంది. Yes. ఓకే. Now, those who said that, again you are believing in the mind. చూడండి, ఎవరైతే అవును అంటున్నారో మళ్ళీ మీరు మనసులో నమ్ముతున్నారు. I like that lady who smiled with the mask on the ear. She smiled so nice, very nice smile. చూడండి, ఆ మాస్క్ వేసుకున్నటువంటి ఆ యొక్క స్త్రీ ఈ అక్కడ బాగా చక్కని So the చిరునవ్వు. mask was on the neck, it went on the face. Now covering the face. If I smile, you will not see my smile. మెడ మీద ఉన్నటువంటి ఆ మాస్క్ కాస్త మూతి మీద వేసుకుంది, ఇప్పుడు నవ్వినా కానీ నాకు కనిపించదండి. Come here, sister. సోదరి రండి, I want to show you something. మీకు ఒక విషయం చూపించాలి. I like people who respond. ఎవరైతే స్పందిస్తున్నారో వారంటే నాకు చాలా ఇష్టం. అగైన్ చేసుకోండి మాస్క్. I will, come in between. I can call, no? I can talk to her, no? Yes, brother. Huh? Okay. Okay. Do I know you? No. I know you are Sunita. Never met But her. do I know you? No. So it's not a match fixing. చూడండి, ఎక్స్ప్రెస్ కాదండి బాబు. Correct? She responded when I asked a question, and that's why I called her. చూడండి, నేను ప్రశ్న అడిగినప్పుడు ఆయన స్పందించింది కాబట్టి నేను ఆమెను పిలిచాను. Can you hold up the book? ఇప్పుడు బుక్ పట్టుకోండి, Listen carefully. చూడండి. Can you see the book? బుక్ చూడగలుగుతున్నారా? Yes, yes. Is it the word of God? అది దేవుని వాక్యమా? Yes. Is it in English? అది ఆంగ్లంలో ఉందా? It's true. Can you feel it? దాన్ని మీరు అనుభవిస్తున్నారా? Yes, yes. Can you use it? దాన్ని వాడగలుగుతారా? Sure. So ultimately this is a book. కాబట్టి మొత్తానికి ఇది ఒక బుక్ అండి. Now she's believing in the mind. ఇప్పుడు చూడండి, ఇప్పుడు ఈమె మనస్సుని Now I నమ్ముతుంది. have to shift her to believe in the. ఇప్పుడు ఈమె కాస్త హృదయం నుండి నమ్మేటట్టుగా నేను చేయాలి. So I'm going to open the book. ఇప్పుడు నేను పుస్తకం తెరుస్తున్నాను. I will open to one scripture. నేను ఒక మరి లేఖనం నేను చూపిస్తాను. I'm not reading, you read it. నేను చదవను, నేను Verse number చదవాలి. 14. 14వ వచనం. Read slowly. And the word was made flesh. Pause. అంతే. And the వర్డ్ word వాక్యము what? శరీరధారి Was made flesh or will be made flesh? శరీరధారి అవు కాబోతుంది అనుందా? శరీరధారి అయి ఉన్నది అనుందా? Was or will? So this is the word. And the word was made
ఇప్పుడు ఇది వాక్కు, ఈ వాక్కు ఏం జరిగిందండి? శరీరం ధరించింది. So she has got two mirrors now. ఇప్పుడు చూడండి, రెండు అర్థాలు కలిగి ఉన్నది. Both are in conflict. కానీ రెండు కూడా విరుద్ధంగా ఉంటున్నాయి. What I want to say is, it is a living book. I'm living book. Okay. సరైన జీవం కలిగిన వాక్యం అండి. It is a living book. Now I want to shift you. Okay. So eyes are saying living book. చూడండి, ఈమె నేత్రం ఏమంటున్నాయంటే ఇది జీవం కలిగినటువంటి. The word is saying the word was made flesh. కానీ వాక్యం ఏమంటుందంటే ఈ వాక్యము శరీరం ధరి అయి ఉండెను. What flesh? ఏం ధరించిందండి? The word was made into flesh, and who dwelt among us is Jesus. అయితే వాక్యము శరీరధారి అయి మన మధ్యలో నివసించను. అది ఏమని కాదు కానీ యేసు ప్రభు. So is this a book now of believing in the heart according to that word is Jesus? కాబట్టి చూడండి, మరి మనం నమ్మినట్టుగా మనసు ద్వారా ఇది కేవలము పుస్తకమా లేదా యోహాను సువార్త 10:14 వచనానుసారము యేసు ప్రభువా? యేసు If the woman touched the hem of Jesus' garment, చూడండి, ఆ యొక్క స్త్రీ ఆ యొక్క యేసు ప్రభు వస్త్రము చంద్రుని ముట్టిన వెంటనే the crowd also was touching. ఆ యొక్క మరి చాలా మంది కూడా మరి ఆయన వస్త్రం The apostles were also touching. అపోస్తలులు కూడా ముట్టారండి. But the power did not go. కానీ శక్తి ఎవరిలో ప్రవహించలేదు. But when that lady touched Jesus, కానీ ఎప్పుడైతే ఆ స్త్రీ ఆ యొక్క వాక్యాన్ని ముట్టిందో the power went out of Jesus. ఆ యేసు ప్రభుని నుండి శక్తి ప్రవహించింది. Jesus even said, who touched me? ప్రభు అంటున్నారు కదా, నన్ను ఎవరు ముట్టినారు? In other words, Jesus is saying, ఇంకో మాటలో చెప్పాలంటే anybody who touches me with their mind, ఎవరైతే నన్ను తమ యొక్క మనస్సుతో తాకుతున్నారో nothing is going. ఏమి జరగదు. Even though the disciples were there, శిష్యులు ఉన్నప్పటికీ but one lady touched him కానీ ఒక్క స్త్రీ మాత్రం from her heart. ఆ తమ హృదయంతో ఆమె తాకిందండి. At the next moment, మరుక్షణం the power was gone. శక్తి అందులో ప్రవహించింది. I've got a wire here. ఇప్పుడు చూడ ఒక వైర్ ఉందండి. If this was electric wire ఒకవేళ కనుక ఇది కరెంట్ వైర్ అయితే and I touch it, నేను తాకినాను అనుకోండి, I'll never get a shock. నాకు షాక్ కాదు. Why? ఎందుకు? This is a bad conductor. Bad conductor. ఎందుకంటే ఇది Don't tell the conductor on the bus, huh? That conductor was bad. No. What do you say in Telugu? Bad conductor? కరెంట్ షాక్ తగలదు అనుకోండి దీని ముడితే. Okay. Others, the translation will say, that conductor in the bus was good and bad. చూడండి, ఆ బస్సులో ఉన్నటువంటి టికెట్ కాదండి, ఆ కండక్టర్. Okay. But the copper inside కానీ లోపల ఉన్నటువంటి ఆ యొక్క కాపర్ ఏదైతే ఉన్నదో is a good conductor. అది మంచి కండక్టర్ అండి. So when a person is believing in the heart, కాబట్టి ఎప్పుడైతే ఒక వ్యక్తి హృదయం మీద నమ్ముతున్నాడో he is a good conductor. ఆయన మంచి కండక్టర్ అండి. So when a person is believing in the mind, కానీ మనస్సుతో మనం నమ్ముతున్నటువంటి వాడు is a bad conductor. బ్యాడ్ కండక్టర్ అంటే విద్యుత్ ఏం So she ప్రవహించదు. started by being a bad conductor. కాబట్టి ఈయన మాత్రం ఈ రోజు బ్యాడ్ కండక్టర్ అంటే విద్యుత్ Now ప్రవహించినటువంటి this వ్యక్తిగా word of ఆలోచించండి. God is telling us, hold on. The word of God is saying, you are believing with your eyes that is seen. I want you to believe in the eyes that shows you who I am according to the word of God. I am Jesus of Nazareth. This is what she is holding. Jesus of Nazareth. Now what is the mind saying? Foolish? Can't you see it's a book? ఇప్పుడు చూడండి, ఇన్ని రోజులు కూడా మరి మనం నమ్మింది ఏంటంటే ఇది కేవలం ఒక పుస్తకం అని నమ్ముతున్నాం. కానీ దేవుని వాక్యానుసారము ఆమె తాకేది ఏంటంటే యేసు ప్రభుని ఆమె మోస్తూ ఉన్నది. కానీ ఆమె మనసు ప్రేమంటుంది, ఎంత వెలుగుదాన్ని పుస్తకం కాదని అంటున్నాడు. Right? Hello? అర్థమవుతుందా అండి? Yeah, it is Jesus. It is Jesus or he is Jesus? He is Jesus. Correct? Now let's have a demonstration. ఇప్పుడు చూడండి, ఇప్పుడు మనం దాన్ని వ్యక్తపరుస్తాం. If the woman touched Jesus' garment ఒక స్త్రీ కనుక యేసు ప్రభు వస్త్రము చంద్రుని తాకినట్లయితే and the power went through her శక్తి ఆమె ద్వారా ప్రవహించింది. and she was completely healed. ఆమె సంపూర్ణంగా స్వస్థత పొందింది. Now when she is believing that this is Jesus ఇప్పుడు యేసు ప్రభు ఆమె నమ్ముతుంది కాబట్టి and she opens her mouth ఆమె నోరు తెరిచినప్పుడు and confesses her faith, believing in the heart and speaking it out of her mouth, హృదయంలో నమ్మి మరి నోటితో ప్రకటించినప్పుడు విశ్వాసం ద్వారా is the word the same yesterday, today and forever? మరి ఈ యొక్క వాక్కు నిండా నేడు నిరంతరం ఏకరీతిగా ఉంటుందా అండి? Will the same thing happen to her? మరి ఈమె కూడా అదే జరగబోతుంది. Yes. చెప్పండి, ఈమె అదే జరుగుతుందా? So now you close your eyes. ఇప్పుడు మీరు కళ్ళు మూసుకోండి. Just give the mic. You hold the mic. And say this. ఈ మాట చెప్పండి. Lord Jesus, Lord Jesus, just as the woman believed just as the woman believed and said, and said,
If I touch his garment, if I touch his garment, I shall be healed. I shall be healed. And she kept saying to herself, And she kept saying to herself, And when she touched you, Jesus, and when she touched you, Jesus, the power went through her the power went through her, and she was completely healed. and she was completely healed. Lord Jesus, Lord Jesus, I came to know now I came to know now that your word became flesh. that your word became flesh. I'm not touching a book anymore. I am not touching the book anymore. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Thank you for opening my spiritual eyes. Thank you for opening my spiritual eyes. Thank you for giving me this understanding. Thank you for giving me this understanding. Holy Spirit, Holy Spirit, thank you for thank you for touching me right now. touching me right now. And I experience your power flowing into me now. I've been waiting for this, Lord, I'm waiting for this, Lord, and I thank you and I thank you for helping me for helping me to know you, to know you, not from my mind, not from my mind, not from my senses, not from my senses, but by my spirit. but by my spirit. You said, You said, true worshippers worship God true worshippers worship God in spirit in spirit and in truth. and truth. I experience your love flowing into me. I experience the love flowing through me. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Keep on saying. Jesus. Jesus, I love you. Go and I say. love you, Jesus. I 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 love you, Jesus. Then somebody Jesus, I love you. I love you, Jesus. To my I father. love you, Jesus. Some ladies I stand love you, here. Jesus. I love you, Jesus. Jesus, I love you. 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 Can you close your eyes and receive the same love? I love you. మీరు కూడా కళ్ళు మూసుకొని అదే ప్రేమను పొందండి. అందరు కళ్ళు మూసుకోండి. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. The same anointing is flowing everybody. అదే అభిషేకాలు స్థలమంతా ప్రవహిస్తుంది. I love you, Jesus. Jesus, I love you. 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 I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Jesus, I love you. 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 Thank I you. love you. వందనాలు యేసయ్యా. Can you tell me what's happening to you? సోదరి నీకు ఏం జరుగుతుంది? మీ అనుభూతి పంచుకోండి. Some power. Power is flowing in me. Was that easy? సులువుగా ఉందా? అంత సులువు? Yeah. Now, how many times have you touching the Bible before this? So many times. But did you ever think that this is Jesus himself? Only the book. And that is what makes the difference. God is not looking for long prayers. చూడండి, మరి ఎన్నోసార్లు ఈ యొక్క సహోదరి ఈ యొక్క మరి పుస్తకాన్ని ముట్టింది. పుస్తకం ఆమె ముట్టింది, కానీ ఎప్పుడైతే ఇది యేసు ప్రభు అని ఆమె ముట్టిందో అప్పుడు శక్తి ప్రవహించింది. When I asked a question, ఒక ప్రశ్న ఆమె అడిగినప్పుడు the Holy Spirit is the one who is asking you the question. పరిశుద్ధాత్ముడే ఆ ప్రశ్న నా ద్వారా మిమ్మల్ని అడుగుతున్నాను. Like a small baby, she responded. అయితే ఒక చిన్న పసిబిడ్డ వల్లే ఆమె నాకు స్పందించింది. And the Lord said, look at her, the way she's laughing like a small baby. ప్రభు నాతో చెప్పాడు, చూడు ఒక చిన్న పాప వల్లే ఆమె ఎలా నవ్వుతుందో Call her అని పిల్లలు ప్రభు చెప్పారు. and see what happened. చూడండి ఏమి జరిగేది కూడా. So is there a difference between believing in the mind and believing in the heart? కాబట్టి చూడండి, మనసులో నమ్మటం ద్వారా, హృదయంలో నమ్మటం ద్వారా ఏం జరుగుతుందో. So every time you say believe, ఎప్పుడైతే మరి నేను నమ్ముతున్నాను అని అంటున్నప్పుడు you can believe with your mind. నీ మనసుతో కూడా నేను నమ్మవచ్చు. All that we studied in school, మనం మరి స్కూల్లో చదివినవన్నీ కూడా, all that is taught in the university, మరి యూనివర్సిటీలో చదివినవన్నీ కూడా the world wants to teach you how to believe with your mind. మరి మన లోకమంతా కూడా మనకు నేర్పించేది ఏంటంటే మనసుతో ఎలా నమ్మాలి.
But a person who is believing in the heart కానీ ఎవరైతే హృదయం ముందు నమ్ముతున్నారో is believing according to the word of God. ఆయన దేవుని వాక్యానుసారము ఆయన నమ్ముతూ ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Is there a difference between the two? కాబట్టి రెండు రకములైనటువంటి నమ్మకంలో వ్యత్యాసం ఉందా? So when a person is believing in the mind, కాబట్టి ఒక వ్యక్తి మనస్సులో కనుక నమ్మినట్లయితే the person has got knowledge of the world. మరి ఆయన ఈ లోకపరమైనటువంటి జ్ఞానాన్ని కలిగి ఉన్నాడు. The person has got knowledge of the eyes and the five senses. మరి పంచేంద్రియాలు చూసేటువంటి ఆ యొక్క కన్నుల యొక్క జ్ఞానమైన కలిగి ఉన్నాడు. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. So my question is, నా ప్రశ్న ఏమిటంటే, do I need a healing session or do I need the truth session? కాబట్టి నేను స్వస్థత సాంగ్యాన్ని నడిపించాలా లేదా సత్యం యొక్క సాంగ్యాన్ని తీసుకోవాలా? That's why I get surprised. Jesus never had a praise and worship. And he said, Peter, James and John, start to praise and worship, then I'll come and teach the word of God. కాబట్టి చూడండి, నాకు ఆశ్చర్యకరమైనటువంటి విషయం ఏంటంటే మరి యేసు ప్రభు ఎప్పుడు కూడా మరి పేతురు, యాకోబు, యోహాను పిలిచి ఇప్పుడు స్తుతి ఆరాధన నడిపించారు, తర్వాత వచ్చి వాక్యం చెప్పలేదండి. Do you know on the day of Pentecost, Peter took a trumpet and blew the trumpet, and when the music was on the peak, then he started preaching the word of God. చూడండి, మరి ఆ యొక్క పేతురు కూడా మరి ఆ పెంతెకోస్తు దినమున మరి పెద్ద బూర తీసుకొని మరి మ్రోగించి ఎప్పుడైతే చాలా శబ్దం వస్తుందో అప్పుడే వాక్యం బోధించడం ఆరంభించలేదండి. Do you know when you really need the praise and worship? చూడండి, ఎప్పుడు మనకు నిజమైనటువంటి స్తుతి ఆరాధన అవసరమో, When Paul and Silas are in the prison, చూడండి పౌలు శీలలు ఎప్పుడైతే చెరసాలలో ఉండి ఉన్నారో they have been beaten with rods, వారు ఆ యొక్క రాడ్లు తీసుకొని కొట్టబడ్డారు, they are chained, వారు సంఖ్యలు వేయబడ్డాయి. and next day the death sentence is going to be spoken on them. మరుసటి దినంలో వారికి మరణం కాబోతుంది. That's the time they are not praying, God save me, అప్పుడు వారు ప్రార్థన చేస్తారండి, ప్రభువును రక్షించండి అని. but they are praising God for how mighty He is. కానీ వారు దేవుడు ఎంత శక్తివంతుడో దాన్ని బట్టి వారు దేవుని స్తుతిస్తూ ఉన్నారు. Sariya. సరేనా అండి? Hello. అర్థమవుతుందా అండి నేను చెప్పేది? When there is trouble, కలవరము కష్టం ఉన్నప్పుడు the question is, am I in praise and worship in the midst of the trouble? మరి అటువంటి సమస్యల మధ్యలో నేను స్తుతి ఆరాధన జరిగిస్తున్నానా? When I get a bad news, నాకు చెడు వార్త వచ్చినప్పుడు is praise and worship coming out of my mouth? నా నోటి నుండి స్తుతి ఆరాధన వస్తున్నదా? That's the real test. అదేంటి నిజమైనటువంటి పరీక్ష. Hallelujah. హల్లెలూయా. So you practice praise and worship కాబట్టి మనము స్తుతి ఆరాధన నేర్చుకోవాల్సింది ఎప్పుడు ఎక్కడ అంటే, so that when the trouble is on, మరి సమస్య వచ్చినప్పుడు you are already playing the trumpet telling, I won the battle. నీవు అప్పటికే బూర ఊదుతూ నేను విజయాన్ని పొంది ఉన్నానని అంటున్నావు. Because I refuse to get distracted. ఎందుకంటే నేను ఏ మాత్రం ఆటంకపరచబడను. That is why he says, కాబట్టి ఆయన అంటున్నాడు, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. కాబట్టి ఏవైనా దృశ్యమైనవి అనిత్యములు, అదృశ్యమైనవి నిత్యములు. So this world is teaching you to be a person who lives his life on things seen or things not seen. కాబట్టి ఈ యొక్క వాక్యము మనకి ఏం నేర్పిస్తుందండి? మరి ఈ లోకంలో జీవిస్తుండగా చూసే విషయాలను చూసి జీవించాలా లేదా అదృశ్యమైనవి చూస్తూ జీవించాలా? Every line in this book చూడండి, ఈ యొక్క పుస్తకంలో ఉన్నటువంటి ప్రతి మాట కూడా speaks about things not seen. మరి అదృశ్యమైన వాటిని గురించి మాట్లాడుతూ ఉంది. Everything not found in this book మరి ఈ పుస్తకంలో లేనిది ఏది కూడా speaks about things seen. మరి చూసేటువంటి విషయాల గురించి మాట్లాడుతుంది. Your battle is not whether you win or lose. ఈ యొక్క యుద్ధంలో నువ్వు గెలుస్తావా ఓడిపోతావా కాదు. Your battle is inside you, whether you will believe into your heart and tell your mind to agree to the heart. మరి నీ యొక్క యుద్ధం ఎక్కడంటే నీ అంతరంగంలో నీ హృదయంతో చెప్తావా, నువ్వు వాక్యాన్ని నమ్మాలి లేదా నీ మనస్సుతో నమ్ముతావా? The lady is an excellent believer. చూడండి, ఆ యొక్క స్త్రీ శ్రేష్టమైనటువంటి నమ్మకం కలిగినటువంటి స్త్రీ. Surely when she was holding the Bible, the senses were saying, it's a book, it's a book, it's a book, it's a book. ఖచ్చితంగా ఆమె యొక్క పుస్తకాన్ని పట్టుకున్నప్పుడు అది పుస్తకం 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 అంటుంది. And she was saying, no, అని అంటుంది కాదు, I refuse to agree with my senses. మరి నా యొక్క పంచేంద్రియం ఏది చెప్తుందో దానితో నేను అంగీకరించను. I am holding Jesus and Jesus holding me. నేను యేసు ప్రభుని పట్టుకుంటున్నాను, యేసు ప్రభు నన్ను పట్టుకుంటున్నాను. And she started, Jesus, I love you. అని అప్పుడు చెప్తుంది, యేసు ప్రభు నేను ప్రేమిస్తున్నాను. First time nothing happened, second time nothing happened, third time nothing happened. మొట్టమొదటి సార్లు, 2 సార్లు, 3 సార్లు ఏం జరగలేదు. After that, దాని తర్వాత
Hallelujah. మీరు చూసారు ఏం జరిగిందో? Did we pray over her? మేము ఆమె కోసం ప్రార్థించామా Or did we show her the truth? లేదా మేము సత్యాన్ని చూపించామా? It's time for us soldiers to live like soldiers, believers and not beggars. కాబట్టి చూడండి, మనం ఏ విధంగా అయితే మరి సైనికులు ఉంటున్నారు, సైనికులు వారు ఉండాలి కానీ భిక్ష వాళ్ళగా ఉండవద్దు. Which one is better, beggar or believer? మరి నమ్మిక ఉంచేవాడు మరి శ్రేష్ఠుడా లేదా భిక్షమెత్తువాడా? Look into your neighbor's eyes and ask your neighbor, are you a beggar or a believer? మీ పక్క వాళ్ళని కళ్ళలో కళ్ళు పెట్టి చూసి అడగండి, మీరు భిక్ష వాళ్ళ నమ్మే వాళ్ళ అని. What is the neighbor saying? ఏమంటున్నారు మీ పక్క వాళ్ళు? Ask your neighbor, believing in the heart or believing in the mind? పక్క వాళ్ళతో అడగండి, నీ మనసుతో నమ్ముతున్నావా, హృదయంలో నమ్ముతున్నావా? Huh? Most of us all our life we have been trained to believe with the mind. చూడండి, మన జీవితంలో చాలా కాలము మనము నమ్మేది మన మనసుతోనే. Tell me honestly, if a person believes in the heart, నిజంగా చెప్పండి, ఒక వ్యక్తి తన హృదయంలో నమ్మినట్లయితే can a believer ever be broken? మరి ఎవరైతే విశ్వాసి ఉంటున్నాడో ఎప్పుడైనా Financially broken? ఆర్థికంగా విరగొట్టబడచ్చు. Impossible. There is no bank like the bank of heaven. అది అసాధ్యమండి. 100-fold return. అసాధ్యమండి, ఎందుకంటే మరి పరలోకము 100% తిరిగి రిటర్న్ ఇస్తుంది. I am enjoying the bank of heaven for the last 24 years. నేను గత 24 సంవత్సరాలుగా పరలోక బ్యాంకును అనుభవిస్తున్నాను కాబట్టి చెప్తున్నాను. And that's why many people begin to question, where do you get the money? కాబట్టి అనేక మంది ప్రశ్నిస్తారు, నీకు డబ్బు ఎక్కడి నుండి వస్తుంది? The printing press is in heaven, delivery is at my place. ప్రింటింగ్ ప్రెస్ పరలోకంలో ఉంది, డెలివరీ నా ఇంట్లో ఉందండి. But you got to get connected. కానీ మీరు చేయాల్సింది ఏంటంటే కనెక్షన్ పెట్టుకోవాలి. I said you got to get connected. నేను చెప్తున్నా కదా, మీరు కనెక్షన్ పెట్టుకోవాలి. So when you are a believer, కాబట్టి మీరు ఎప్పుడైతే విశ్వాసిగా అవుతున్నారో, you chase God by believing, మరి విశ్వాసిగా అవుతున్నప్పుడు and blessing chases you because you are a believer. మరి నువ్వు విశ్వాసిగా ఉంటున్నావు కాబట్టి ఆశీర్వాదం నీ వెంట But when you are believing in the mind, కానీ ఎప్పుడైతే మనస్సుతో నువ్వు నమ్ముతున్నావో, blessing looks so close to you. మరి ఆశీర్వాదం ఎంతో దగ్గరగా ఉన్నట్టు When you అనిపిస్తుంది. go to embrace blessing, మరి నీవు ఎప్పుడైతే ఆశీర్వాదం హత్తుకుంటున్నావో, blessing has just gone away from you. నీ నుండి ఆశీర్వాదం వెళ్ళిపోయింది. See, I'm not here to condemn or judge anybody. చూడండి, ఇక్కడ ఎవరిని కూడా ఖండించడానికి లేదా తీర్పు తీర్చడానికి నేను లేనండి. I'm here to share with you the secrets that God is teaching me. దేవుడు నాకు ఎటువంటి రహస్యాలను చూపించినారో ఆ రహస్యాన్ని మీతో And when పంచుకుంటున్నాను. God gives me a secret, I go on the pulpit, on the rooftop and blow my trumpet and tell everybody, hey, I found this secret. నేను ఎప్పుడైతే దేవుడు నాకు ఒక రహస్యాన్ని చూపిస్తాడో, నేను ఆ యొక్క పులిపీఠం యొద్ద ఆ ఇంటి పైన వెళ్ళి ప్రతి ఒక్కరికి కూడా నేను ఒక రహస్యాన్ని చెప్తూ ఉంటాను. Okay, do you have a car showroom here in Chennai? Car showroom, cars. Like in Hyderabad, there is? Really? Showroom, car showroom. కార్ షోరూమ్ ఉందండి హైదరాబాద్ లో? Okay, he is running a showroom సరే అండి, నేను షోరూమ్ నడుపుతున్నాను. and I bought a brand new car. నేను ఒక కొత్త కార్ కొనుక్కున్నాను. And by some mistake, the front portion of the headlight and the bumper went and hit the wall. ఏదో కారణంగా మరి ఆ యొక్క మరి ముందు భాగం వెళ్ళి కూడా గుద్దుకుంది. ఎక్కడ గుద్దుకుంది? So I came to his showroom మళ్ళీ నేను ఆయన షోరూమ్కి వచ్చాను. and I said, brother, my car. బ్రదర్ గారు, నా కార్ అండి. He says, you have to replace the car. ఆయన అంటున్నాడు, మళ్ళీ నువ్వు కొత్త కార్ కొనుక్కోవాలి. Will he say, replace the car? కొత్త కార్ కొనుక్కోమంటాడా? Oh, I don't know what to do. ఏం చేయాలో తెలియదు. Repair the car. So with the hammer he will repair or he will replace that part. కాబట్టి ఆ యొక్క మరి ఖరాబ్ అయిపోయినటువంటి ఆ భాగాన్ని మాత్రం తీసి కొత్త చేస్తారా లేదా శుద్ధ పెడతారా? చెప్పండి. Sute. చెప్పండి. Replace the part. కాబట్టి అది చెడిపోయింది, దాన్ని తీసేస్తాడు. So if he is having a showroom of a brand new car, he also has spares for the brand new car. కాబట్టి చూడండి, మరి ఒక షోరూమ్ ఉన్నట్లయితే, కార్ యొక్క షోరూమ్ ఉన్నట్లయితే, మరి ఏ భాగం అయితే చెడిపోయిందో ఆ భాగాన్ని తీసేసి కొత్తది వేయడానికి కూడా ఆ భాగాలు కలిగి ఉన్నాం. Sariya? అవునండి. Hello, Sariya? సరేనండి. Pakka Sariya? పక్క సరేనండి. Okay. Agreed, no? అందరూ కూర్చున్నారు కదండి. So the Bible says everything on earth is a shadow of what is in heaven. కానీ బైబిల్ అంటుంది ఏంటంటే ఈ లోకంలో ఉన్న ప్రతిది కూడా పరలోకంలో ఉన్నదానికి నీడగా ఉంటుంది. పక్కనండి. So in the same way, if your spare parts of your body is damaged, there are spare parts in heaven
brand new, which can be replaced by the word of God. కాబట్టి చూడండి, గట్టిగా చెప్పబడి ప్రదర్శించండి. ఎందుకంటే మన శరీరంలో పాడైపోయినటువంటి ఏ భాగమైనా కానీ పాడైపోయినట్లయితే ఆ భాగాన్ని తీసివేసి కొత్త భాగాన్ని పరలోకం నుండి ప్రభువు పెట్టగలడు. Okay. The spares are there, but you don't know how to get them. చూడండి, స్పేర్ పార్ట్స్ ఉన్నాయి కానీ ఎలా పొందుకోవాలో వాళ్ళకి తెలియదు కదండి. What is the use? ఏ లాభం అండి? So we need to get the spare parts. కాబట్టి మనం స్పేర్ పార్ట్స్ కూడా తెచ్చుకోవాలి. I don't know who you are, but I love you. మీరు ఎవరు నాకు తెలియదు కానీ You know why? Everything I'm saying. ఎందుకంటే నేను చెప్పే ప్రతి కూడా అవును. The body language is excellent. చూడండి, ఆమె బాడీ లాంగ్వేజ్ ఎంత శ్రేష్టంగా ఉందండి. Everything I'm saying. నేను చెప్పే ప్రతి కూడా అవును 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 అంటుంది. Praise God. Hallelujah. హల్లెలూయా. So let's go and see the spare parts, how to get the spare part this time or next time. కాబట్టి చూడండి, మరి స్పేర్ పార్ట్స్ ఎలా పొందుకోవాలో మరి ఈసారి చూస్తున్నామా తర్వాత చూస్తున్నామా? And this is not only going to be a teaching, this is also going to be a demonstration. ఇది చూడండి, కేవలం ఏదో వాక్యం చెప్పి వదిలేయాలి, ఇది కూడా మనం వ్యక్తంగా కళ్ళ ద్వారా చూడబోతున్నామండి. Are you listening? We are in a teaching class, not a preaching class. చూడండి, మనం ప్రసంగించేటువంటి సాంగ్యంలో లేవు, బోధించేటువంటి సాంగ్యంలో And ఉంటున్నాం. listen, all that you are learning now, ఇప్పుడు మీరు నేర్చుకునే ప్రతిదీ కూడా this is not only for me and him, this is for everybody who believes in Christ. ఇది నా కొరకు ఆయన కొరకు కాదు, ఆయన కొరకే కాదు కానీ క్రీస్తుని నమ్ముతున్న ప్రతి ఒక్కరి కొరకు. Somebody said, to me, చూడండి, ఎవరు నాతో I don't చెప్పారు, have a healing gift. నాకు స్వస్థత వరం లేదండి. So I said, why do you need a healing gift? నేను అన్నాను, ఎందుకు నీకు స్వస్థత వరం కావాలి? Because if it's a healing gift, ఎందుకంటే స్వస్థత వరం అయితే it does not operate all the time. అది ఎప్పుడు కూడా పనిచేయదండి, ఎల్లప్పుడూ. Gifts operate when God wills. మరి దేవుని చిత్తం ఉన్నప్పుడే ఆ వరములు But పనిచేస్తాయి. when you have the word of God, కానీ వాక్యం కలిగి ఉన్నప్పుడు the word of God heals all the time, 24/7. దేవుని వాక్యం 24 గంటలు 7 రోజులు స్వస్థపరుస్తూనే ఉంటుంది. So why should you run gift of the word? కాబట్టి నేను ఎక్కడికి పరిగెత్తాలి, వాక్యంకా లేదా వరం కొరక? Sariya? సరేనా అండి? Okay, Hebrews 1:14. Before we go there, we'll just finish that. 2 Corinthians 4:17, 18, the last part. మరి చివరి 18వ అధ్యాయము 18వ వచనం. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. మేము దృశ్యమైన వాటిని చూడక అదృశ్యమైన వాటిని నిదానించి చూచుచున్నాము కనుక ఎందుకనగా నిత్యమైన మహిమ భారము కలుగు చేయడము. 18వ వచనము, ఏలైనగా దృశ్యమైనవి అనిత్యములు, అదృశ్యమైనవి నిత్యములు. One day I was preaching the same message. ఒకరోజు ఇదే వర్తమానాన్ని నేను The husband బోధిస్తున్నాను. went home భర్త ఇంటికి వెళ్ళాడు. and told his wife, ఆయన భార్యతో అంటున్నాడు, I've kept your mother's picture నేను మీ యొక్క అమ్మగారి ఫోటో పెట్టుకున్నాను, and I can see your mother every day. నేను మీ యొక్క తల్లిగారిని ప్రతిరోజు నేను And చూడగలను. I'm so happy నేను ఎంతో సంతోషిస్తున్నాను, that I can see your mother all the time. ఎందుకంటే మీ అమ్మగారిని రోజు నేను చూడగలుగుతున్నాను. So the wife called me and said, what did you teach about the mother? అయితే ఆమె చెప్తుంది, మరి తల్లిల గురించి మీరు ఏం బోధించారు? My husband is very, very happy when he sees my mother. మా తల్లిగారిని మరి ఫోటో పెట్టుకొని చూస్తున్నప్పుడల్లా మా భర్త ఎంతో ఆనందిస్తున్నాడు. Then I understood what he was saying. అయితే అప్పుడు నాకు అర్థమైంది ఏమంటున్నాడు. All those things that are seen are temporary. మరి చూసేటువంటి విషయాలన్నీ కూడా మరి తాత్కాలికంగా ఉంటాయి. So he was going on saying, I can see your mother, I can see your mother. ఆయన అంటున్నాడు కదా, మీ అమ్మగారిని చూస్తున్నాను, మీ అమ్మగారిని చూస్తున్నానని. Can you see your neighbor? మీ పక్క వాళ్ళని చూడవచ్చా? Tell your చూస్తున్నాను. neighbor you are temporary on earth. మీరు మీ పక్క వాళ్ళతో చెప్పండి, ఈ భూమిలో నువ్వు టెంపరీ తాత్కాలికంగానే ఉంటున్నావు. Whether you like it or not, that's the truth. నీకు ఇష్టం లేకపోయినా అది వాస్తవం అండి. But the things that are written in the word, కానీ వాక్యంలో రాయబడినటువంటి వాక్యము they are for eternity. అవి ఎల్ల వేళలా ఉంటున్నాయి. Wilson, can you see me? ఎస్. So who am I? ఎవరైనా Your brother Johnson. What I was teaching just now. Don't twist the story. What is it? Those who you can see are temporary. So now if you can see a problem,
కాబట్టి మీరు ఒక సమస్యను చూస్తున్నారు and the doctor gave you a bad report. మరి డాక్టర్ మీకు చెడు వార్తలు ఇచ్చారు అనుకోండి. Look at the report and tell the report you're temporary. మరి ఆ యొక్క రిపోర్ట్ చూసి నువ్వు టెంపరీ అని నువ్వు చెప్పాలి. Hello. So if there is any problem troubling you, you will say the problem. I can see you, man. You're temporary. అయితే మరి ఒక సమస్యని కలిగింది అనుకోండి, ఆ సమస్యను నువ్వు చూసి ఈ యొక్క సమస్య తాత్కాలికంగానే ఉంటుందని చెప్పాలి. Somebody is saying, I can see my neighbor. ఎవరు అంటున్నారు, నా పక్కవాడిని చూడగలుగుతున్నాను, Give me a lot of problems. చాలా సమస్య ఇస్తున్నటువంటి పక్కవాడిని ఇప్పుడు చూస్తున్నాను. Hallelujah. హల్లెలూయా. Someone is laughing and laughing and laughing. కొంతమంది అయితే నవ్వుతున్నారండి. You know, we should have two cameras, one this side, one that side. చూడండి, రెండు కెమెరాలు ఉండాల్సింది, ఒకటి ఇటువైపు ఒకటి అటువైపు. When you preach and the person understands, you can see the expression. But only the problem is, some of them are very smart. They put a mask on. చూడండి, మరి కొంతమంది వాక్యం బోధిస్తున్నప్పుడు ఎంతగా నవ్వుతారంటే, కానీ కొంతమంది చాలా స్మార్ట్ అండి, వారు మాస్క్ If ధరించుకుంటారు. you remove the mask, even we will enjoy. What do you say, Wilson? ఎగ్జాక్ట్లీ. They want to see our expression. We also want to see our expression. చూడండి, మీరు కనుక మాస్క్ తీసేస్తే మీరు నవ్వుతున్నప్పుడు మేము కూడా మిమ్మల్ని చూసి ఆనందిస్తాం కదండి. ఏమంటారు? Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Okay, let's go to Hebrews chapter 1, హీబ్రూయులకు రాసిన పత్రిక 1వ అధ్యాయం verse number 14. 14వ వచనము. Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be the heirs of salvation? వీరందరూ రక్షణయు స్వాస్థ్యమును పొందబో వారికి పరిచారం చేయుటకై పంపబడిన సేవకులై ఆత్మలు కారా? So he's talking about the angels, కాబట్టి దేవదూతలను గురించి ఆయన బోధిస్తున్నాడు. and the angels are ministering spirits. ఈ యొక్క దూతలు పరిచారకులై ఉంటున్నారు. The word ministering spirits means spirits that are at service. Ministry means a service. కాబట్టి ఈ యొక్క పరిచారకులు అంటే మరి సేవ చేసేటువంటి దూతలై ఉంటున్నారు. Hallelujah. హల్లెలూయా. So spirits, the angels are spiritual beings which are at the service. కాబట్టి ఈ యొక్క దేవదూతలు మరి ఆత్మ సంబంధమైన ఆత్మ రూపంలో వచ్చి మనకు పరిచర్య చేస్తూ ఉన్నారు. And these angels, ఈ యొక్క దేవదూతలు they have been sent by God దేవుని ద్వారా పంపబడుతున్నారు. finish. Who has won what dress, what earring, what necklace? Finish. 5 minutes, okay. Everybody wants to see. Yeah, sing. చూడండి, బాగా చూడండి. Things that are seen, keep seeing. చూడండి, కనిపించేటువంటి వాటిని చూస్తూ ఉండండి. And be happy with things that are seen. మరి కనిపించిన వాటిని చూసి ఆనందించండి. And I'm talking about the spare parts getting replaced. నేనేమో ఇప్పుడు ఏ స్పేర్ పార్ట్ అయితే మరి ప్రభు తీసేసి కొత్త అయిపోతున్నాడు That you దాన్ని don't want to see. Hallelujah. హల్లెలూయా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. You know, when we play football, basketball and all this football, especially hockey, there's something called as timeout. చూడండి, మరి హాకీ, ఫుట్బాల్, బాస్కెట్బాల్, ప్రత్యేకించి హాకీ ఇది ఆడుతున్నప్పుడు టైం అవుట్ ఉంటుందండి. Then the referee has to give extra time. అప్పుడు ఆ రాఫీ మరి ఇంకా కొంచెం సమయం అధికంగా ఇవ్వాల్సి వస్తుంది. Luciaka, you're the referee. Timeout. Remember the timeout. 25 minutes are already gone in the timeout. Hallelujah. హల్లెలూయా. Luciaka, how much time timeout? 1 hour timeout. Very good. See, I was only doing 25 minutes. She said 1 hour timeout. What to do? I have to listen to the umpire. Hallelujah. హల్లెలూయా. So are you ready? సిద్ధంగా All ఉన్నారా? settled? Hello. Please.
Because we are going to see a demonstration, and when you get distracted, you will be looking at all other things which are not needed. కాబట్టి చూడండి, ఇప్పుడు దేవుని యొక్క శక్తిని మనం చూడబోతున్నాం. కాబట్టి మీరు అటు ఇటు చూస్తే మీరు ఏది చూడాలో అది చూడలేకపోతారు. So shall we begin? కాబట్టి ఆరంభిస్తామా? Please, దయచేసి don't get distracted. మీరు ఆటంకపరచవద్దు. Okay, let's come. సరే, Hebrews 1:14. హీబ్రూయులకు రాసిన పత్రిక మొదటి అధ్యాయం Are they the angels, not all ministering spirits, sent forth to serve, to minister for them who are heirs of salvation? వీరందరూ రక్షణను స్వాస్థ్యమును పొందబో వారికి పరిచారము చేయుటకై పంపబడిన సేవకులైన ఆత్మలు కాదా? So the angels are at service. కాబట్టి చూడండి, దేవుని దూతలు పని చేస్తూ ఉన్నారు, పరిచారం చేస్తూ ఉన్నారు. And they are at service to those who are heirs. మరి ఎవరైతే రక్షణకు స్వాస్థ్యంగా కాబోతున్నారో వారికి పరిచయం Heirs చేస్తున్నారు. means those who are children of the kingdom of God. మరి స్వాస్థ్యము అంటే ఎవరైతే దేవుని రాజ్యానికి పిల్లలుగా ఉంటున్నారో వారసులుగా ఉన్నారు వారు. Heirs are those who belong to the family of God. మరి దేవుని రాజ్యానికి, దేవుని కుటుంబానికి చెందినటువంటి బిడ్డలై ఉంటున్నారు. Are you a family member of God? నీవు దేవుని కుటుంబంలో భాగస్తులవా? Sons and daughters of God? మీరు దేవుని యొక్క కుమారులు కుమార్తెల. So are the angels supposed to serve you? కాబట్టి దేవుని దూతలు నీకు పరిచారం సేవ చేయాలా? Are the angels serving you? దేవుని దూతలు నీకు సేవ చేస్తూ ఉన్నారా? Then let's change the topic. అయితే మనం వేరొక టాపిక్ Because if they are already serving you, why should I teach something that you already know? ఎందుకంటే ఇప్పుడే వాళ్ళు నీకు సేవ చేస్తున్నారు కాబట్టి నేను ఎందుకు బోధించాలని నీకు తెలుసు. Okay, tell me. Okay, thank you, sister. She's saying, I don't know. Can you please teach me? We are not using. So tell me, how do you tell the angels to serve you? You ask them, they don't serve you. There's a system. Listen. Yesterday I said to you, this electric power is good for mankind. But if you don't follow the system, the same power will kill you. చూడండి, నిన్న మీ అందరితో ఒక మాట చెప్పాను. ఈ యొక్క విద్యుత్ ఏదైతే ఉన్నదో దాన్ని ఎలా వాడాలో అలాగే వాడాలి, లేదంటే అది మనల్ని కాల్చివేస్తుంది. The word of God is a system. దేవుని యొక్క వాక్యం కూడా అట్టి సిస్టమ్ కలిగి ఉన్నది. But if you don't understand the system, ఆ క్రమం కనుక మనం అర్థం చేసుకున్నట్లయితే then it can be extremely, extremely dangerous. అది ఎంతో హానిని కలిగించగలదు. Are you following? So now we got to understand how, when will the angels serve me? కాబట్టి మనం అర్థం చేసుకోవాల్సిన విషయం ఏంటంటే ఈ దేవుని దూతలు నాకు ఎప్పుడు పరిచారం చేస్తారు. And once you understand that, ఒకసారి కనుక నీవు అర్థం చేసుకుంటే they are supposed to bring your spare parts. వాళ్ళన్నీ కూడా స్పేర్ పార్ట్స్ ఎత్తుకొని వస్తారండి. And we are going to have a demonstration అది మనం చూడబోతున్నాం ఇప్పుడు. of the spare parts. ఆ స్పేర్ పార్ట్స్ ఏ విధంగా ప్రభు చేస్తారో చూడబోతున్నాం. Hallelujah. హల్లెలూయా. So let's go to Psalms 103. కాబట్టి కీర్తన 103 and verse number 20. 20వ వచనము. కీర్తన 103 20వ వచనం. యెహోవా దూతలారా ఆయన ఆజ్ఞకు లోబడి ఆయన వాక్యము నెరవేర్చు బలశూరులారా ఆయనను సన్నుతించుడి. Bless the Lord, ye his angels that excel in strength. That excel in strength. That do his commandments. Very good. Hearkening unto the voice of his word. Anybody having the RSV Bible? RSV Bible, the last line. Anybody having the RSV Bible? Yes, read the last line. Please, sister, your RSV. 103, Psalm 103, verse 20. Bless the Lord, bless the Lord, you mighty ones, who obedient to his spoken word. Obedient to his Spoken word. Obedient to his. Spoken word. And what is this? This is the written word.
కాబట్టి చూడండి, ఇది రాయబడినటువంటి లేఖనం. When you take that word in your heart and you speak it out of your mouth, does it mean it is your word or still God's word? ఈ యొక్క మాట నీవు నీ నోట్లో తీసుకొని నీ హృదయంలో నమ్మి పలుకుతున్నప్పుడు అది నీ వాక్కు అవుతుందా, దేవుని వాక్కు అవుతుందా? But is it a written word or now spoken word? కాబట్టి ఇది ఇప్పుడు పలుకబడినటువంటి వాక్కు అవుతుందా, రాయబడినటువంటి వాక్కు అవుతుందా? I did not say when you speak the word from your mind. నేను చెప్పలేదండి మీరు మనస్సుతో ఈ మాట మాట్లాడుతున్నప్పుడు అని. I said when you speak the word from your heart. నేను చెప్పేది ఏంటంటే నీ హృదయం నుండి ఈ మాట పలికినప్పుడు Now it is a spoken word. ఇప్పుడు అది అది So వాక్కు. the Bible gives us a system. కాబట్టి బైబిల్ మనకు ఒక సిస్టమ్ నేర్పిస్తుంది. The first thing is that the angels are always praising God. మొట్టమొదటి విషయం ఏంటంటే దేవుని దూతలు ఎల్లవేళలా దేవుని స్తుతిస్తూ ఉన్నారు. That means they are always in the presence of God. అంటే వారు ఎప్పుడు కూడా దేవుని సన్నిధిలో ఉంటున్నారు. Second thing is they always obey and submit to God's word. రెండవదిగా వారు ఎల్లప్పుడు కూడా దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని విధేయిస్తూ చెప్పిన దాన్ని చేస్తూ ఉంటారు. They are very, very powerful and mighty in strength. వారు ఎంతో బలశూరులుగా బలవంతులుగా ఉంటున్నారండి. They excel in all that. వారు వాటన్నిటిలో అతి శ్రేష్ఠులు. They do God's commandments దేవుని యొక్క ఆజ్ఞలు విధిస్తున్నారు. and they hearken. వారు వింటున్నారు. Those who have ears hearken to what I'm saying. That's what Jesus said. వీరిలో ఉన్నవారు వినుగా కానీ యేసుప్రభు చెప్పి ఉన్నారు. They are so attentive and hearing when a person opens his mouth and speaks God's word out of his mouth. That spoken word with the confidence and the voice of God's spoken word, the angels get into action. మరి చూడండి, ఎప్పుడైతే మనము నిబ్బరం కలిగి ధైర్యంగా దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని మన నోటి ద్వారా ప్రకటిస్తున్నామో, చెప్పిన వెంటనే ప్రకటించిన వెంటనే దేవుని యొక్క దూతలు ఆ కార్యం ఆరంభిస్తారని. So when the word says hearkening unto the voice of his word, కాబట్టి చూడండి, దేవుని యొక్క దూతలు ఆ యొక్క ఆజ్ఞను వాక్యం వినిన వెంటనే, so when this written word is given voice by your faith, కాబట్టి ఈ యొక్క రాయబడినటువంటి ఈ యొక్క వాక్యం ఎప్పుడైతే విశ్వాసంతో కూడి నీ నోటి నుండి బయటకు and you వస్తుందో, speak it out of your mouth with confidence, మరి నమ్మకంతో విశ్వాసంతో నీ యొక్క నోటి నుండి దాన్ని పలుకుతున్నామో, it comes back with result. అది తిరిగి నీ ఎదురు స్పందిస్తుందని. The angels are in action. దేవుని దూతల కార్యాన్ని జరిగిస్తారండి. Okay. I want somebody who has got arthritis. మరి ఆర్థరైటిస్ ఉన్నవారు ఎవరండి చేతులు ఎత్తండి. ఆర్థరైటిస్ You got arthritis? కీళ్ళ నొప్పులు ఉన్నాయి అన్నవారు. Come. And you also can come. Can I ask you questions? Lucy, no, I have to ask her because can I ask her questions? And this lady? No, you replace your knees and everything. Now we will get. That's what I said. The angels will go and bring new spare parts. Did I say that? నేను చెప్పేది ఏంటంటే అందుకని చెప్పాను ఏమాట, దేవునితో వెళ్ళి స్పేర్ పార్ట్స్ తీసుకొని వస్తారు. పాతవన్నీ కూడా తొలగించి కొత్త పార్ట్స్ ఇస్తారండి. I asked you, in Hyderabad there is a showroom for new vehicles. Yes. So you come here, you're going out of the screen. Yeah. I know, stay here, look in the screen, let them, everybody see you. Praise God. Okay. Now I said, in Hyderabad, do they have showroom? నేను అడిగింది ఏంటంటే హైదరాబాద్ లో షోరూమ్ ఉందా? He said. Yeah. And if the car gets damaged, కారు కనుక ఏదైనా పాడైతే will they say replace the car? వాళ్ళు కొత్త కారు తెచ్చుకోమంటారా? Or they will replace the spare parts? మరి పాడైపోయిన దాన్ని కొత్త దాన్ని వేస్తారు పార్ట్స్. So she has got knee replacement by the doctors. కాబట్టి ఈ స్త్రీకి సోదరికి మరి మోకాళ్ళ రిప్లేస్మెంట్ జరిగిందండి డాక్టర్స్. But now we will get replacement done by the angels. కానీ ఇప్పుడు మాత్రం దేవుని దూతలే రిప్లేస్మెంట్ చేయబోతున్నారు. How do you say that? ఎలా అది జరుగుతుంది, ఎలా సాధ్యం? Because I'm not looking at things seen, I'm looking at things not seen. చూడండి, నేను కనిపించేటువంటి విషయాన్ని చూడడం లేదు కానీ కనిపించిన అదృశ్యమైన దాన్ని చూస్తున్నాను. Sariya. సరేనా అండి? Sari nange. సరేనా అండి? సరేనా అండి? Sari ande. Sari ande. Sari na ande. Sari na ande. Praise God. Hallelujah. హల్లెలూయా. So, to get the angels to do this, we have to pick up some scriptures.
కాబట్టి దేవుని దూతలు ఇటువంటి కార్యం జరిగించడానికి మనం దాని తగ్గట్టు లేఖనాన్ని మనం తీసుకోవాలండి. And this lady also has got arthritis. ఈ సోదరి కూడా ఆర్థరైటిస్ ఉంది. So what is arthritis? అయితే కీళ్ళ నొప్పి అంటే ఏమిటి? Arthritis means the cartilages have been worn out. మరి కీళ్ళ నొప్పి అంటే అక్కడ ఉన్నటువంటి ఆ యొక్క జిడ్డు పదార్థం ఏదైతే ఉంటుందో అదంతా కూడా వెళ్ళిపోతుంది. So the bones where the fiber was there has got worn out and now the bones touch each other. కాబట్టి ఆ యొక్క ఎముకల మధ్యలో ఉన్నటువంటి ఆ ఫైబర్ ఏదైతే ఉందో అది కరిగిపోయింది కాబట్టి ఇప్పుడు ఎముకలు ఈ విధంగా తాకుతున్నాయి. I thought only tire replacement. Now steering replacement also. ఇప్పుడు స్టీల్ కూడా మార్చాలండి సార్. Side rear view mirror also gone. Huh? But she was sitting more than half an hour. Okay. Okay. I know full replacement. సరే మొత్తం రిప్లేస్మెంట్ చేస్తానండి. She is saying this full replacement. Praise God. Now, before we start, what we are learning, is it for everybody or only for us? కాబట్టి మనం ఆరంభించడానికి మునుపు ఇది అందరి కోసమా లేదా మా కోసమేనా? Are you going to be a believer or a beggar? మీరు విశ్వాసిగా ఉంటారా లేదా పిచ్చవాడిగా ఉంటారా? I want to tell you this tripod, I can remove the top part in my hand. After the meeting, if anybody comes to me, I'm going to use the tripod on your head. చూడండి మరి ట్రైపాడ్ ని చూస్తున్నాం కదండి. మరి వాక్యం అయిపోయిన తర్వాత నా కోసం ప్రార్థన చేయండి, నేను వస్తాను ట్రైపాడ్ తీసుకొని నేను కొడతానండి. Don't expect me to cook food for you. మీకోసం భోజనం సిద్ధపరచడానికి నాపై ఆశ పెట్టుకోకండి. Now the recipe is going on. ఇప్పుడు చూడండి ఎలా మరి వండాలో నేను నేర్పిస్తున్నాను. Learn it. మీరు నేర్చుకోండి. Go on the video and learn it again and again. వీడియో చూసి మళ్ళీ నేర్చుకోండి. And come back and tell me, brother, it works for me also. వచ్చి చెప్పండి బ్రదర్ గారు ఇది నా కోసం కూడా పనిచేస్తుంది. Because the Bible says every one of God's promise in Christ is a yes and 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 a yes for everyone who believes in Jesus. కాబట్టి దేవుని వాక్యం ఏమిటంటే క్రీస్తు యేసు ఉన్న వారి అందరికీ కూడా దేవుని ప్రతి వాగ్దానం యేసు క్రీస్తునందు అవును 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 నమ్ముతున్న ప్రతి ఒక్కరికి అది అవును. నల్ల first sponge. ఆశపడుతున్నాడు స్పంజ్ లాగా. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Okay. మంచిది. Now the angels do 4 things. చూడండి దేవుని దూతలు 4 క్రియలను జరిగిస్తారు. One, they praise God. మొట్టమొదటిగా దేవుని స్తుతిస్తారు, ఆరాధిస్తారు. They are powerful in strength. వారు బలశూరులుగా ఉంటున్నారు. The moment they came out, they lifted their hand and said, "Me." That is their faith. చూడండి వారు ఇక్కడికి వచ్చిన వెంటనే చేతులు పైకెత్తారు. If they had no faith, they wouldn't have stood up. ఒకవేళ విశ్వాసం లేదంటే వారు ఇక్కడికి వచ్చేవారు కాదు, నిలబడేవారు కాదు. So these angels are powerful in strength. కాబట్టి ఈ యొక్క దూతలు మరి బలవంతులై ఉన్నారు. Third, they obey God's word. మూడవదిగా వారు దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని విధిస్తున్నారు. And fourth, they hearken to the voice of God's spoken word. నాలుగవదిగా ప్రకటింపబడినటువంటి దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని వారు వింటూ ఉన్నారు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Now Romans 4:17 says, రోమీయులకు రాసిన పత్రిక 4:17 అంటుంది. it says, it's my mic making the feedback. This one. Hallelujah. హల్లెలూయా. It says, as it is written, I have made you father of many nations. అక్కడ రాయబడినటువంటి మాట ఏంటంటే తాను విశ్వసించిన దేవుని ఎదుట అనగా మృతులను సజీవులుగాను చేయవాడును లేని వాటిని ఉన్నట్టుగాను పెంచే దేవుడు. Thanks. Now when I told him there's a problem, నేను మరి సమస్య ఉంది బ్రదర్ గారు did చెప్పినప్పుడు he go to all these wires here? ఇక్కడ ఉన్నటువంటి అన్నిటి దగ్గర బ్రదర్ గారు వెళ్ళారా? He knows where to repair. In the same way, you will know where to repair your knees. ఎక్కడ దాన్ని సరిచారో బ్రదర్ గారికి ఏ విధంగా తెలుసో మరి ఈ మోకాలలో ఎక్కడ సమస్య ఉన్నదో దేవుడికి సరిగ్గా తెలుసండి ఎక్కడ ఎలా రిపేర్ చేయాలి. Now is there any feedback? ఏదైనా ఫీడ్బ్యాక్ వస్తుందా ఇప్పుడు? Why I told him only, why not Lucy Akka? మరి ఆయనకి చెప్పాలి, మరి లూసీ సిస్టర్ గారికి ఎందుకు చెప్పలేదు? Because I know Lucy Akka doesn't know. ఎందుకంటే లూసీ అక్క గారికి తెలియదు. Because he has the knowledge. ఎందుకంటే ఆయనకు జ్ఞానం ఉన్నది. So what am I doing?
కాబట్టి ఇప్పుడు మనం ఏం I am చేస్తున్నాము? giving you the knowledge నేను మీకు జ్ఞానం నేర్పిస్తున్నాను. so that I will hear from you. కాబట్టి మీ ద్వారా నేను వింటాను. Uncle, it is happening for me also. అంకుల్ నా జీవితంలో కూడా జరుగుతుంది. You're calling me uncle? Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Hallelujah. హల్లెలూయా. So, God is speaking to Abraham. కాబట్టి అబ్రహాముతో దేవుడు మాట్లాడుతున్నాడు. I have made you father of many nations. నేను అనేక జాతులకు తండ్రిగా నేను నియమిస్తున్నాను. Is Abraham having any children? మరి అబ్రహాంకి అప్పటికి పిల్లలు ఉన్నారండి? But God calls him Abraham. కానీ అబ్రహాము ఆ దేవుడు అని పిలుస్తున్నాడు. God always calls the end in the beginning. కాబట్టి చూడండి, అంతమును మరి మొదటిలోనే దేవుడు పిలుస్తాడు. God always calls the end in the beginning. మరి అంతంలో ఉన్న వస్తువులను మొదటిగానే దేవుడు పిలుస్తాడు. We never call the end in the beginning. We call what is there as the end. మనం ఏదైతే ఉన్నామో అదే అంతమని చెప్పేస్తామండి మనము. Sorry. Then he says, God gives life to the dead. ఆయన అంటున్నాడు, మరి మృతమైన వాటికి ఆయన జీవాన్ని ఇస్తున్నాడు. So is God able to give life to these cartilages? కాబట్టి ఇక్కడ కీళ్లకు దేవుడు జీవాన్ని ఇవ్వగలడా? చెప్పండి. Come on. చెప్పండి. Come on. చెప్పండి గట్టిగా. God calls things. God calls things. I called the sister, but I can't call the chair. Come here. Can I call the chair? Come here. చూడండి, But God calls things that are not there as though they are there. చూడండి, దేవుడు లేని వాటిని, లేని వస్తువులను ఉన్నట్టుగా పిలుస్తాడు. నేను యొక్క చైర్ని ఇటు రమ్మంటే ఆ చైర్ ఇక్కడికి వస్తుందా? కానీ సోదరులను పిలిచినప్పుడు వారు ఇక్కడికి వచ్చి ఉన్నారు. Read that Romans 4:17 in Telugu so that they will understand it's there in the Bible. తాను విశ్వసించిన దేవుని ఎదుట అనగా మృతులను సజీవులుగాను చేయువాడును, లేని వాటిని ఉన్నట్టుగానే పిలుచుచున్న వాడై దేవుని ఎదుట అతడు మన అందరికీ తండ్రి ఉన్నందును కూర్చి నేను అనేక జనములకు తండ్రిగాను నియమించుకునని వ్రాయబడి ఉన్నది. What's the last line? It is written that he has called Abraham as a father of the nation. No. Last line. God calls things that be not as though they లేని were. వాటిని ఉన్నట్టుగానే పిలుచువాడైన దేవుడు. So when Jesus saw somebody who is blind, did he call that person blind or did he call that person receive sight? మరి గ్రుడ్డివాడిని యేసు ప్రభు చూసినప్పుడు మరి గ్రుడ్డివాడ నువ్వు చూపు పొందుకున్నాడా లేదా నువ్వు చూపు పొందుకున్నాడా? చూపు పొందుకో అన్నాడు. What do we call? మనం ఏం పిలుస్తామండి? What do we call? మనం ఏం పిలుస్తాం అటువంటి వాటిని? We call what we see. మనం చూస్తున్న దాన్ని మనం పిలుస్తాము. But God says call things that you don't see as though you see. కానీ ప్రభు మాత్రము లేని వాటిని ఉన్నట్టుగా పిలుస్తూ ఉన్నారు. Then Jesus said, you can speak to the mountain. అప్పుడు యేసు ప్రభు అంటున్నాడు, నీవు ఈ యొక్క పర్వతంతో మాట్లాడు. If you have faith, you can speak to the mountain. నీకు విశ్వాసం ఉన్నట్లయితే ఈ యొక్క పర్వతంతో నీవు మాట్లాడు. If I can speak to the mountain, can I speak to the spirit of infirmity that caused this arthritis? ఒక పర్వతంతో కనుక నేను మాట్లాడినట్లయితే మరి బలహీనత తెచ్చినటువంటి దురాత్మతో మాట్లాడగలనా? When was the last time you spoke to arthritis? మీరు కీళ్ళ వ్యాధితో ఎప్పుడు What about మాట్లాడారు? you? You also didn't speak. The thief has come home and they are not speaking to the thief to get out. చూడండి, మరి దొంగవాడు ఇంటికి వచ్చారు కానీ వెళ్ళిపోమని వీళ్ళకి చెప్పలేదు. It was troubling us so much that we couldn't walk also. No, but he is troubling you because you did not take authority over it. You prayed to God. And listen, how many of you believe that God will move your mountains? ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు దేవుడు నా పర్వతాలని కదిలిస్తాడని? Oh, what about here? మీ సంగతి ఏంటండి? How many of you believe that God will move your mountains? ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు దేవుడు మీ పర్వతాలను కదిలిస్తాడని? చేతులపై పెట్టండి. One lady is saying every time he's asking question, it is a tricky question. So let me put my hand this way. మన ప్రశ్న అడిగినప్పుడు అల్లా ఏదో చిక్కు ప్రశ్న అడుగుతున్నాడు కాబట్టి నా చెయ్యి ఇలా పెట్టాలని చెయ్యి ఇలా పెడుతున్నాను. God never moves your mountain. దేవుడు ఎప్పుడు నీ పర్వతాన్ని కదిలించాడు. Your faith moves your mountain. నీ విశ్వాసం నీ పర్వతాన్ని కదిలిస్తుంది. That is why Jesus said, కాబట్టి యేసు ప్రభువు అంటున్నాడు, if you have faith, నీ విశ్వాసం కలిగి ఉంటే, if you have faith,
నీవు విశ్వాసాన్ని కలిగి ఉంటే, if you have faith, నీవు విశ్వాసాన్ని కలిగి ఉంటే, then you shall say to the mountain. నీవు ఆ యొక్క పర్వతంతో చెప్పు. What were they doing? ఇప్పుడు మీరు ఏమంటున్నారు? They had faith. వాళ్ళకి విశ్వాసం ఉంది. That is why they prayed to the mountain, to God about the mountain. కాబట్టి వారు దేవునికి ఒక పర్వతాన్ని గురించి మాట్లాడి ఉన్నారు. Sorry, offended. బాధపడ్డారండి. This smile is real, no? ఈ చిరునవ్వు వాస్తవమే కదండి. Because you know, you cannot lie. Very good. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. So, are you praying about the mountain or saying to the mountain? కాబట్టి మీరు పర్వతం గురించి మీరు మాట్లాడుతున్నారా లేదా పర్వతంతో మాట్లాడుతున్నారా? Hello. హలో, Are you supposed to pray about the mountain or talk to the mountain? ప్రభు ఏం చెప్పారు? పర్వతంతో మాట్లాడనా పర్వతం గురించి మీరు ప్రార్థన చేయమని చెప్పారా? So when you talk to this whatever is troubling them, కాబట్టి వీరికి ఏదైతే ఆటంకాన్ని కలిగిస్తుందో the angels are taking the word, దేవుని యొక్క దూతలు ఆ మాటను తీసుకుంటున్నారు. God's spoken word, మాట్లాడినటువంటి దేవుని వాక్యము and they are bringing the spare parts according to the word. మరి ఏ మాట పలుకుతున్నారో దాని ప్రకారం వారు స్పేర్ పార్ట్స్ తీసుకొని వస్తున్నారు. Now in the next 3 minutes this surgery will be done. ఇంకో 3 నిమిషాలలో ఈ సర్జరీ జరుగుతుంది. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. I want you to pay attention. కాబట్టి మీరు అందరూ కూడా జాగ్రత్తగా వినాలి. If you got a mobile, no copyrights. మరి మొబైల్ అంటే ఏ కాపీరైట్స్ లేవండి. Make a voice recording. మీకు కావాలంటే వాయిస్ రికార్డింగ్ చేసుకోండి. Use the same prayer everywhere. ప్రతి ఒక్క ప్రార్థన రోజుని చెప్పుకోండి. It works for everybody. అది ప్రతి ఒక్కరికి పనిచేస్తుంది. And in this, now what we are going to pray, ఇప్పుడు మనం ఏ ప్రార్థన అయితే చేస్తున్నామో you will see, మీరు చూస్తారు. we are not asking God to heal them, మరి వీరిని స్వస్థపరచమని దేవుని అడగటం లేదు but కానీ we are exercising the authority and dominion that Jesus has given us కానీ యేసు ప్రభు మనకి ఇచ్చినటువంటి అధికారమును మనము అది వాడుతున్నాము. to destroy the detritus ఆ యొక్క కీళ్ళ నొప్పులను నాశనం చేయటకు, and tell the angels to bring brand new cartilages ఆ రీతిగా చేయటం ద్వారా మరి నూతనమైన కార్టిలేజ్ జీవమును అడుగుతున్నాము. and do the surgery మరి ఆ యొక్క దూతలను సర్జరీ and complete చేయాలి. the surgery ఆ సర్జరీ పరిపూర్ణం కావాలి right before our eyes. మన కళ్ళ ఎదుట. Is that okay? Or you want to go into a room with a red light on? No, if you go there, then you have to pay lakhs of rupees. Anytime anybody wants to go to the room with the red light on, you have to pay lakhs of rupees. Sure. But anybody who is in the presence of God, the operation is free. చూడండి, దేవుని సన్నిధిలో ఉన్న వారికి ఆపరేషన్ ఫ్రీగా జరిగిపోతుంది. కానీ ఎవరైతే మరి ఎర్ర రంగు కలిగినటువంటి ఆ యొక్క విద్యుత్ వెళ్ళాలనుకుంటే ఆ యొక్క రూమ్ లోనికి లక్షల రూపాయలు ఖర్చు చేయాల్సి వస్తుందండి. And you can use the same prayer for your situation right now. చూడండి, మీ పరిస్థితుల్లో కూడా మీరు ఇటువంటి వాక్యాన్ని మీరు వాడగలరు. The angels are ready to move into action. చూడండి, దేవుని యొక్క దూతలు కార్యం చేయడానికి సిద్ధంగా ఉన్నారు. And we are going to use only the word of God, nothing outside the word. మనం కేవలం దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని మాత్రమే, దేవుని వాక్యం బయట ఏది కూడా వాడము. Whatever I'm saying words, I only want you to listen attentively and agree. I don't want you to pray. Because you'll be praying somewhere and I'll be praying somewhere. Only agree. Okay? You know, you're standing for such a long time, no? Is the pain there? That's what the Lord said. Operation already started. Otherwise this long you wouldn't have been started. Yeah. So the Lord said operation has already started. So are you ready? సిద్ధంగా ఉన్నారా? Look at the way they say. Are you ready? Yes. Yes, close your eyes. Close your eyes. కళ్ళు మూసుకోండి. No. Listen. The reason I'm telling you to close your eyes, or you want to see also, no problem. చూడండి, మీరు చూడాలనుకుంటే Even కూడా if you keep your సమస్య eyes open, please be attentive to what the words are saying, not what the expression is. చూడండి, నేను ఏదైతే మాటలు మాట్లాడుతున్నానో దానిపై మీ దృష్టి కేంద్రీకరించాలి. The reason we say close your eyes is not when you close your eyes miracles happen. No. When you close your eyes, you are not seeing things seen. చూడండి, నేను చెప్తుంది కళ్ళు మూసుకోమని, ఎందుకంటే And you are focused on things not seen. మరి కళ్ళు మూసుకున్నప్పుడు మీరు Okay, అదృశ్యాన్ని here we చూడాలి. begin. సరే, ప్రారంభిస్తాం. Heavenly Father, పరలోకపు తండ్రి, I thank you, I praise you మీకు వందనాలు, స్తోత్రాలు చెల్లిస్తున్నాను. for teaching me the truth.
సత్యం నాకు బోధించినందుకు వందనాలు. Thank you for showing me this affliction which is coming against me నాకు విరుద్ధంగా వస్తున్నటువంటి ఈ శ్రమను చూపించినందుకు వందనాలు. is working for me ఈ యొక్క శ్రమ నా కొరకు పనిచేస్తుంది. an eternal weight of glory. నేను మరి భారభరితమైనటువంటి మహిమను మోయిటకై, Because I do not look at things seen, ఎందుకంటే నేను కనిపించేది చూడను, but things that are not seen. అదృశ్యమైన వాటినే చూస్తాను. All those things that I see, నేను చూసే విషయాలన్నీ కూడా that I feel, నేను ఏదైతే అనుభవిస్తున్నానో they are temporary. అవి తాత్కాలికమే. But your word కానీ నీ వాక్కు, that is unseen, కనిపించని నీ వాక్కు is eternal. నిత్యమైనది. I thank you, Lord, నీకు వందనాలు ప్రభా. for your word. నీ వాక్యమును బట్టి In Mark 11:23 says, మార్కు సువార్త 11:23 వచనం, all those who have faith విశ్వాసం ఉన్నటువంటి వారందరూ కూడా can say to this mountain, ఈ పర్వతాన్ని చూసి చెప్పవచ్చు, they lift it up నీవు వెళ్ళి పడు, and be thrown into the sea, సముద్రంలో వెళ్ళి పడు. and does not doubt in his heart. తన యొక్క హృదయంలో ఏ మాత్రము Lord Jesus. ఉండదు. యేసయ్యా, If I can speak to the mountain, నేను ఈ యొక్క పర్వతంలో I మాట్లాడినట్లయితే can surely speak to the spirit of infirmity, తప్పనిసరిగా ఈ యొక్క బలహీనత పరచు, ఈ యొక్క to the ఆత్మతో spirit of మాట్లాడతాను. arthritis, ఈ యొక్క కీళ్ళ నొప్పి తెస్తున్న దురాత్మ, arthritis, Arthritis, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I'm talking to you, I'm talking to you, I bind you, I bind you, I curse you, I curse you, and I cast you out of my body. and I cast you out of my body. In the name of Jesus, In the name of Jesus, be uprooted be uprooted and be planted into the sea, and be planted into the sea. according to the word of God. According to the word of God, I believe it with all my heart. I believe it with all my heart. Whatever I've said it right now, Whatever I have said is right now, it shall come to pass, it shall come to and pass, I shall have and I shall have whatever I say. whatever I say. Lord Jesus, Lord Jesus, thank you for teaching me. thank you for teaching me. What I say What I say is what I receive. is what I receive. I thank you, Lord. I thank you, Lord. This arthritis is gone out of my body. This sacrifice is gone out of my body. This infirmity is gone out of my body. This infirmity is gone out of my body. All these demonic forces have gone out of my body, All these demonic forces is gone out of my body. and I am set free. And I am set free. I am set free. I am set free. In the name of Jesus, in the authority of Jesus, in the authority of Jesus, all this infirmity All this infirmity has gone out of my body. has gone out of my body. It has no more power over my It body. has no more power over my body. Lord Jesus, Lord Jesus, according to Mark 11:24, according to Mark 11:24, whatsoever I desire, whatsoever I desire, when I pray, when I pray, I believe, I believe, I have received it, I receive it, and then I shall have it. and then shall I. This is my desire. This is my desire. Total healing, Total healing, total recovery, total recovery, total restoration, total restoration, total restoration, total restoration, total freedom. total freedom. I've spoken my desire. I have spoken my desire. I receive my desire, I receive my desire. and I shall have it. And I shall have it. Angels, Angels, move now. move now, You have been sent by God now be sent by God to serve me, to serve me. because I am the head because I am the head of salvation. of salvation. In the name of Jesus, In the name of Jesus, angels, Angels, go and replace go and replace all the damaged parts of my body all the damaged parts of my body with new parts, with new parts, brand new parts. brand new parts. In the name of In Jesus, the name of Jesus, according to the word of God, according to the word of God. angels, angels, I believe right now, I believe right now. you hearken to God's spoken word, hearken to God's spoken word. and I thank you. I thank you. The surgery is done. The surgery is done. Lord Jesus, Lord Jesus, I receive brand new cartilages. I receive brand new cartilages. My joints are lubricated with the blood of Jesus. My joints are lubricated with the blood of Jesus. All the bones are aligned right now. All the doors are aligned right now. In the name of Jesus, In the name of the Jesus, nerves are loosed. Nerves are loose. The ligament is restored. Ligament is The restored. tendons are restored. Tendons are restored. The muscles are loosed, The muscles are loose. relaxed, relax. and I am completely healed. I am completely healed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. There is a complete replacement of the knees, There is There a is a complete complete replacement of the replacement of the knees. knees, the neck, the neck, everything is healed. everything is healed. I thank you for the supernatural breakthrough. I thank you for this supernatural breakthrough. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord Jesus, Thank you, Lord Jesus. for this creative miracle. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I am set free. In Jesus' name. Amen. Amen. Now open your eyes. Lift your knee up and down. Still I am. Nothing. Come on, lift it higher. Yeah. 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 Now steering. Don't move your body. Don't move your body. Only your neck. Okay. Okay. What about you? No, I don't want you to tell me what was the past. Now tell me what it is. All gone. You can move freely. Amen. Praise God. Now you close your eyes and say, thank you, Jesus. I'm completely healed. Just put the mic. Jesus, I'm completely healed. Thank you, Jesus. I'm completely healed. Listen. Thank you, Jesus. As that lady believed in her heart, okay? Believe in the heart that when you say I'm completely healed, your neck is completely loose. Okay, say. Close your eyes and say. Thank you, Jesus. I'm completely healed. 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 Thank you, Jesus. Yes. I'm completely healed. Thank you, Lord. Now turn your neck. Thank you, Lord. Now turn your neck. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. She can't hear you and me. Yeah. Yeah. क्या गैरेज में आया यार? मस्त गैरेज है. Yesterday was a saloon. Today became a garage. That David said, I came here to take bath. Clear? Wow. How many years you suffered? Many years. 80, 90 years? Not that age. How many years? I cannot count the years, but always I was having some more Some years trouble. means 5 years, 10 years, 20 years. More than 5 years. More More than- than 5 years. Okay. Because I have replaced these knees, and with that, now I'm facing this problem, this I spondylitis. am facing or I was facing? I was facing this spondylitis and these nerves, and the doctor prescribed like that I was having vertigo. Your favorite. Anybody with vertigo? Your favorite. Anybody with vertigo? I score 100 out of 100. Vertigo means, when a person looks down or looks up, they don't have to go to the merry-go-round. వర్టిగో అంటే చూడండి ఇలా వంగినప్పుడు లేదా ఇలా వెనుకకు వెళ్ళినప్పుడు మరి ఇలా మత్తు తల తిరుగుతున్నట్టు అవుతుంది. అలాంటి సమస్య ఉందా? Only one. Okay, one moment. Let me finish. I'll call ఇది you. ఆయన తర్వాత మిమ్మల్ని పిలుస్తాను. Yeah, then. I was having this vertigo. Doctor told me that we have to go for this exercise and all. I didn't go. Just I was praying. Day before yesterday, I called sister because Brother Johnson has come. I'll be coming there. Thank God I did not touch her. Did I touch her? No. Did I pray over her? నేను కోసం ప్రార్థన చేశానా అక్కడ తాకానండి Or did we do what the word says? లేదా దేవుడి వాక్యం ఏం చెప్తుందో చేశానా? So do you need Brother Johnson or do you need the word? కాబట్టి మీకు యేసు ప్రభువైన వాక్కు కావాలా బ్రదర్ జాన్సన్ కావాలా? Do you need the healer or the compounder? కాబట్టి మరి స్వస్థపరచువాడు కావాలా కంపౌండర్ కావాలండి? You call me compounder then. ఎస్ The word is like fuel
the word is fuel left in my heart because I was disturbed and I was lost. Now, Now I'm refreshed. The fuel is there, the paths are there, new parts are there. new paths are there. Hey, we will see some running. Come on, sir, can you show some running for Christ? Let's see, ये सच्ची बोलते हैं कि झूठ बोलते हैं, मालूम पड़ेगा। हाँ? Last picture I run. 100 meters. 100 meters. Don't knock the wall. When? 1, 2, 3. దేవుడికి గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టాలి పరిశుద్ధమంది. Come on, run. When Sister Lucy asked her to come, she said, I can't even sit for half an hour. But I think she stood here for more than 20 minutes, I guess. మరి సోదరి లూసీ గారు పిలిచినప్పుడు ఈ యొక్క సిస్టర్ చెప్పింది ఏంటంటే నేను అర్ధ గంట సేపు కూడా కూర్చోలేదు, కానీ ఇప్పుడు చూడండి సంపూర్ణ స్వస్థత పొంది ఉన్నది. Because I was thirsty. Hallelujah. హల్లెలూయా. This is good. బాగుందండి. So do we need a healing session or do we need the truth session? కాబట్టి మరి సత్యం యొక్క సాంగ్యం కావాలా, స్వస్థత సాంగ్యం కావాలా? Look at that small girl. How nicely she's looking and saying, Allah. When you grow up, you will do the same. Okay? We got a children's ministry from the age of 6 to 12. And these children from 6 to 12 are casting out tumors, cancer, opening blind eyes, deaf ears. చూడండి మా పరిచర్యలో మరి పిల్లల పరిచర్య కూడా ఉందండి. వారి వయసు మరి 7 సంవత్సరాల నుండి 14 సంవత్సరాల పిల్లలను తీసుకుంటాం. మరి వారు చేసేటువంటి పని ఏంటంటే వారు క్యాన్సర్ గడ్డలను సైతం వారి ప్రార్థనలో తీసేస్తారండి. And it is online live. అది ఆన్లైన్ లో మీరు చూడవచ్చు. అది And the children are preaching. చిన్న బిడ్డలు ప్రసంగిస్తున్నారు. 9 years old is preaching, 7 years old is preaching the word of God. 9 సంవత్సరాల వయసు 7 సంవత్సరాల వయసు దేవుని వాక్యాన్ని ప్రకటిస్తున్నారు. So 1 week they get to learn, కాబట్టి ఒక్క వారం రోజులు నేర్చుకుంటారు, practice in their life, మరి వారి జీవితంలో అవలంబించుకుంటారు. and come and share the word to other children మరి వచ్చి వేరే బిడ్డలకు వాక్యాన్ని మరి చెప్తూ ఉంటారు every Saturday. ప్రతి శనివారం. Hallelujah. హల్లెలూయా. Is this good? బాగుందండి ఇది. So can we give the Lord a big hand of praise? గట్టిగా వేసే గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టి మనం పరుస్తున్నాము. So is the word true? కాబట్టి దేవుని యొక్క వాక్యం వాస్తవమా, సత్యమా? How many of you the word of God is true? Lift your hands up. ఎంతమంది దేవుని యొక్క వాక్యం సత్యమంటున్నా చేతులు పైకెత్తండి. I'm going to look whose hand is down. ఎవరి చేతి కింద ఉందని చూడబోతున్నారు. Can you see anybody's hand down? Good. So during the lunch break nobody will chase me now. కాబట్టి ఇక భోజన సమయంలో ఎవరు కూడా నన్ను వెళ్ళగొట్టారు. Okay, let's close our eyes కళ్ళు మూసుకున్నాము, and let us pray. ప్రార్థించుకున్నాము. Lord Jesus, we thank you. You are the living God. ప్రభువైన యేసయ్య, మీరు సజీవమైన దేవుడిని బట్టి మీకు వందనాలు. As you are with the apostles in flesh and blood, you are with us in the spirit. మీరు అపోస్తులతో రక్త మాంసంలో ఉన్న రీతిగా మీరు మాతో ఉన్నారు. When you were taken up to heaven, you sent a comforter, the Holy Spirit. మీరు పరలోకానికి కొనిపోబడ్డప్పుడు ఆదరణకర్తైన పరిశుద్ధాత్మని మాపైకి పంపించి ఉన్నారు. Thank you, Lord, వందనాలు ప్రభువా, that you are with us. మీరు మాతో ఉన్నారు. As the disciples went everywhere శిష్యులు అన్ని స్థలంలోకి వెళ్ళినట్టుగా, and preached the word everywhere. అన్ని స్థలంలో వాక్యాన్ని బోధించినట్టుగా, Holy Spirit, you are working with them. పరిశుద్ధాత్మ మీరు వారితో పనిచేస్తూ ఉన్నారు. And this morning you showed us that you are working with us all the time. ఈ ఉదయకాలం కూడా మీరు ఎల్లవేళలా మాతో పనిచేస్తున్న దాన్ని When we చూపించారు. believe with the heart, మా హృదయంతో మేము నమ్మినప్పుడు it is you who is confirming the word అది మీరే మీ యొక్క వాక్యం మీరు నిర్ధారణ చేస్తున్నారు. with the accompanying signs and wonders. అద్భుతాలు సూచక క్రియల ద్వారా I thank you, Lord, ప్రభావిక వందనాలు. right now, ఇప్పుడే as your people మీ బిడ్డలుగా are believing in the heart. హృదయంలో నమ్ముతుండగా Each one is rebuking every infirmity in their body. వారి శరీరంలో ప్రతి ఒక్క రోగాన్ని వారు గర్తిస్తుండగా, Every demonic force is working in their life. ప్రతి దురాత్మ శక్తులు వారి జీవితంలో Every పనిచేస్తుండగా, addiction and bad habits working in their life. వారి జీవితాల్లో చెడు అలవాట్లు చెడు క్రియలు Each one is పనిచేస్తుండగా, renouncing the bad habits. ఎలాగైతే వారి యొక్క చెడు వ్యసనాలన్నీ వదులుకుంటున్నారు, Each one is renouncing the negative
knowledge that they have received. వారు పొందినటువంటి వికృతమైనటువంటి జ్ఞానాన్ని వదిలిపెడుతూ ఉంటున్నారు. Right now, in the name of Jesus, ఇప్పుడే యేసుక్రీస్తు నామమున by the authority of Christ, క్రీస్తు యొక్క అధికారము ద్వారా I thank you, Father. తండ్రి నీకు వందనాలు I చెల్లిస్తున్నాను. thank you, Father. తండ్రి నీకు వందనాలు చెల్లిస్తున్నాను. Every work of Satan is destroyed from this people. ఈ యొక్క ప్రజల నుండి ప్రతి సైతాని యొక్క క్రియలన్నీ నాశనం O Spirit of God, ఓ పరిశుద్ధాత్మ దేవా, you are the Spirit of life. మీరు జీవము కలిగిన ఆత్మ. Your anointing is flowing right now. ఇప్పుడే మీ అభిషేకం మా మధ్యలో Your ప్రవేశిస్తుంది. anointing destroys the yoke of the devil. మీ యొక్క అభిషేకం సైతాన్ యొక్క కాడిని విరగొడుతుంది. Your anointing removes the burden of the devil. సైతాన్ యొక్క భారాన్ని మీ యొక్క అభిషేకం విరగొడుతుంది. Creative miracles are happening right now inside of you. మీలో ఇప్పుడు సృష్టించేటువంటి అద్భుతాలు జరుగుతున్నాయి. I call the angels to go forth and bring forth their healing. ఇప్పుడు దేవుని దూతలు వెళ్ళి నీ స్వస్థతను తీసుకురావాల్సిందిగా Bring ఆజ్ఞాపిస్తున్నారు. forth the deliverance. విడుదలను తీసుకురావాల్సిందిగా Bring ఆజ్ఞాపిస్తున్నారు. forth their prosperity. నీ అభివృద్ధిని తీసుకురావాల్సిందిగా Bring forth ఆజ్ఞాపిస్తున్నారు. their protection. నీ కాపుదలను తీసుకురావాల్సిందిగా Bring ఆజ్ఞాపిస్తున్నారు. forth the manifestation of God's goodness in their life. దేవుని యొక్క మంచితనాన్ని జీవితంలో తీసుకురావాల్సిందిగా I ఆజ్ఞాపిస్తున్నారు. thank you, Lord, that the anointing is flowing right now. ప్రభా ఇప్పుడు అభిషేకం ప్రవహిస్తున్న దాన్ని బట్టి నీకు That వందనాలు. each one's tongue is anointed. ప్రభా ప్రతి ఒక్కరు నాలుగు The అభిషేకం tongue is anointed. నాలుగు The అభిషేకిస్తున్నారు. tongue is anointed. నాలుగు The అభిషేకిస్తున్నారు. tongue is anointed. నాలుగు The అభిషేకిస్తున్నారు. tongue is anointed. నాలుగు అభిషేకిస్తున్నారు. The tongue is anointed. నాలుగు అభిషేకిస్తున్నారు. Fire on the tongue, O Lord. ప్రభా వారి నాలుకల అగ్ని, Fire on the tongue, O వారి Lord. నాలుకల అగ్ని, That there is power in the tongue, O Lord. ఈ యొక్క నాలుకల శక్తి As ఉండేలా they open the mouth and speak the gospel, వారి నోరు తెలిసినటువంటి స్వార్థ ప్రకటించడం. it's manifesting in them. నీ యొక్క శక్తి వారి జీవితంలో దిక్కవస్తుంది. Spirit is manifesting. నీ ఆత్మ వారి జీవితంలో Spirit of God, you are working miracles. పరిశుద్ధాత్మ మీరు అద్భుతం జరిగిస్తున్నారు. Spirit of God, you are working mighty miracles. దేవుని ఆత్మ మీరు గొప్ప అద్భుతం జరిగిస్తున్నారు. Mighty manifestation. గొప్ప వ్యక్తపరిచే శక్తి. What the eyes have not seen, ప్రభా ఏ కళ్ళకి చూడము, what the ears have not heard, చెవులు ఏ గట్ట వినడం లేదు, what has not entered the heart. వారి హృదయంలో ఏది కలుగుతుంది. Right now, Spirit of God, ఇప్పుడు పరిశుద్ధాత్మ దేవా, the stronghold in the mind is destroyed. వారి మనసులో ఉన్న ప్రతి బంధకం The stronghold in the mind is destroyed. వారి మనసులో ఉన్న బంధకం Every stronghold of the devil is destroyed. ప్రతి ఒక్క సైతం బంధకం విరిగిపోతుంది. Every stronghold of fear is destroyed. భయమనే బంధకం విరిగిపోతుంది. Every stronghold of anxiety and worry is destroyed. చింత కలవరం అనే బంధకం విరిగిపోతుంది. Every stronghold of fear is destroyed. భయాన్ని కలిగించే బంధకం విరిగిపోతుంది. Depression is destroyed. విడుదల విరిగిపోతుంది. Sudden tendency is destroyed. ఆత్మహత్య ఆశ విరిగిపోతుంది. In the name of Jesus, యేసు నామమున I rebuke every spirit of unbelief. నేను అపనమ్మకమైన దురాత్మను Every బంధిస్తున్నాను. spirit of unbelief. అపనమ్మకమైన దురాత్మను బంధిస్తున్నాను. Completely destroyed. బంధిస్తున్నాను సంపూర్ణంగా. Completely destroyed. సంపూర్ణంగా బంధిస్తున్నాను. Completely destroyed. సంపూర్ణంగా బంధిస్తున్నాను. In the name of Jesus, యేసు నామమున all the shackles are destroyed. ప్రతి బంధకాలను విరిగిపోతున్నాను. All the chains are destroyed. ప్రతి సంఖ్యను విరిగిపోతున్నాను. Devil is destroyed. బానిసత్వం విరిగిపోతుంది. God is calling you. ప్రభుని పిలుస్తున్నాడు. God is calling you. ప్రభుని పిలుస్తున్నాడు. God is anointing you. ప్రభుని అభిషేకిస్తున్నాడు. God is anointing you. ప్రభుని అభిషేకిస్తున్నాడు. Fresh fire of heaven. ప్రభు యొక్క అగ్ని, Great potential of God. దేవుని యొక్క సామర్థ్యము, Great potential of God. దేవుని సామర్థ్యము, To work miracles. అద్భుతాలు చేయుటకు, To preach the gospel. సువార్త ప్రకటించుటకు, With the demonstrated power of God. దేవుని శక్తిని వ్యక్తపరుస్తూ, With the demonstrated power of God. దేవుని శక్తిని వ్యక్తపరుస్తూ, You are anointed to proclaim the word of God. దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని ప్రకటించడానికి You are anointed to proclaim the word of God. దేవుని వాక్యం ప్రకటించడానికి పిలువబడి ఉన్నారు. Anointed to proclaim the word of God. దేవుని వాక్యం ప్రకటించడానికి పిలువబడి ఉన్నారు. To look at things not seen. నీవు అదృష్టమని చూచుటకు God has opened your spiritual senses. దేవుని ఆత్మీయత నేత్రం The తెలుస్తున్నాడు. anointing has opened your spiritual senses. ఆత్మీయ నేత్రం ప్రభు తెలుస్తున్నాడు. Open your spiritual senses. ఆత్మీయ నేత్రం ప్రభు తెలుస్తున్నాడు. God has opened your spiritual senses. దేవుని ఆత్మనేత్రం తెలుస్తున్నాడు. In the name of Jesus. యేసు నామమున All demonic powers దురాత్మ శక్తులారా, of lies of the devil. సైతాను యొక్క The అబద్ధాలు, lies of the devil. సైతాను యొక్క అబద్ధాలు, Be gone out of you. నీ నుండి వెళ్ళిపోనుగాక. Be gone out of you. నేను దగ్గర నుండి వెళ్ళిపోనుగాక. All the negative thinking. వికృతమైన ఆలోచన Be destroyed right now. ఇప్పుడు నాశనం అవునుగాక. The anointing has set you free. ఇప్పుడు అభిషేకం స్వాతంత్రం The తీసుకెళ్ళి anointing has set you free. అభిషేకం విడుదల ఇస్తుంది. Receive your freedom. నీ విడుదల పొందు. You and your family. నీ కుటుంబము, Every member of your family. నీ కుటుంబంలో ప్రతి ఒక్కరు, Every member of your family. కుటుంబంలో ప్రతి ఒక్కరు కూడా, Every member of your family. కుటుంబంలో ప్రతి ఒక్కరు Is కూడా on fire for God. ఇప్పుడు దేవుని కొరకు అగ్నిలో ఉంచుతారు. Fire for God. దేవుని కొరకు అగ్నిలో
Continue, continue, continue. ఓ అభిషేకం పడుతూనే ఉన్నది, పొందుకోండి. Come on, continue. పొందుకుంటూ ఉండండి, పొందండి, పొందండి, పొందండి. అభిషేకం పొందుతూ ఉండండి. Don't you stop, don't you stop. ఆగకండి, పొందుతూనే ఉండండి. ఎవరు ఆగవద్దు. శ్రీకృష్ణుని భాషను మాట్లాడుతూ అభిషేకాన్ని పొందుతూ ఉండండి. అభిషేకాన్ని పొందుతూ కన్నీరుగా పడబట్టి అభిషేకాన్ని పొందుతూ ఇది అద్భుతాలు పొందే సమయం. The Lord has anointed you ప్రభువుని అభిషేకిస్తున్నాడు. to proclaim to the poor, పేదలకు సువార్త ప్రకటించుటకు, to proclaim the gospel to the poor. సువార్త పేదలకు ప్రకటించుటకు He has anointed you ఆయన అభిషేకిస్తున్నాడు. to proclaim release to the captives. బంధకముల వారికి విడుదల ప్రకటించుటకు, You are anointed to release the captives. బంధకముల వారిని విడుదల చేయుటకు, You are anointed to release the captives. బంధకముల వారిని విడుదల చేయుటకు, You are anointed to release the captives. బంధకముల వారిని విడుదల చేయుటకు, Release the captives. విడుదల చేయుటకు, Release the విడుదల captives. చేయుటకు, Release the captives. విడుదల చేయుటకు. You have been sent to declare sight to the blind. నీవు గుడ్డివారికి నేత్రం కలుగ చేయడానికి All those who are spiritually blind, ఎవరైతే ఆత్మీయంగా గుడ్డి when you speak the word, దేవుని వాక్యం ప్రకటిస్తే their spiritual eyes shall be opened. వారి ఆత్మ నేత్రం తెరవబడతాయి. Spiritual eyes shall be వారి opened. ఆత్మ నేత్రం తెరవబడతాయి. Spiritual eyes shall be వారి opened. ఆత్మ నేత్రం తెరవబడతాయి. Spiritual eyes shall be వారి opened. ఆత్మ నేత్రం తెరవబడతాయి. To declare freedom to the oppressed. వారి ఒత్తిడిలో ఉన్నటువంటి వారికి విడుదల ప్రకటించడానికి, Freedom to the oppressed. ఎవరైతే నలిగిపోతున్నారో వారికి విడుదల Freedom to the ప్రకటించడానికి, oppressed. నలిగిపోబడతారో వారికి విడుదల ప్రకటించడానికి, To bless those who are in financial crisis. ఎవరైతే ఆర్థికంగా నలిగిపోతున్నారో వారిని ఆశీర్వదించడానికి, Bless those who are in financial crisis. ఎవరైతే ఆర్థికంగా చిక్కిపోతున్నారో వారిని Bless those who are in financial crisis. ఆశీర్వదించడానికి, In the name of Jesus. యేసు నామమున, In the name of Jesus. యేసు నామమున, In the name of Jesus. యేసు నామమున. You guys close. కళ్ళు మూసుకోండి. All this time the Lord was talking to you. ఈ సమయం అంతా కూడా ప్రభు మీతో మాట్లాడుతూ వచ్చాడు. Now you talk to the Lord. ఇప్పుడు నువ్వు ప్రభుతో మాట్లాడు. Don't get distracted. This is the time you were waiting for. ఏ మాత్రం ఆటంకం పొందవద్దు. ఇది ఈ సమయం కొరకే నీవు వేచి ఉంటున్నావు. Talk to Jesus. యేసయ్యతో మాట్లాడు. The Holy Spirit is teaching you. పరిశుద్ధాత్ముడు ఈ సమయం నీకు బోధిస్తున్నాడు కాబట్టి ఆయన స్వరము ఈ సమయంలో ఆలకించు. ఆయనతో నీవు మాట్లాడు. ప్రభు ప్రతి విషయం కూడా నీకు బోధించబోతున్నాడు. Thank you, Holy Spirit. పరిశుద్ధాత్మకు వందనాలు. Thank you for anointing each and every one of us. మన ప్రతి ఒక్కరిని మీరు అభిషేకించినందుకు నీకు వందనాలు. Thank you for confirming the message. ఈ యొక్క వాక్యములు సూచక క్రియల ద్వారా With creative signs, wonders and miracles. అద్భుతాలు సూచక క్రియల ద్వారా మీరు నిర్ధారించినందుకు వందనాలు. All praise and glory belongs to you. సకల మహిమ ఘనత నీకే చెల్లును గాక ప్రభువా. And I declare, నేను ప్రకటిస్తున్నాను, each one of us are anointed మాలో ప్రతి ఒక్కరు కూడా అభిషేక్తులమై ఉన్నాం. to study the word, వాక్యాన్ని చదువుటకు, to understand the truths, సత్యములు ఎరుగుటకు, to apply the truths, ఆ వాక్యాన్ని అవలంబించుటకు, and experience complete freedom. సంపూర్ణమైన విడుదలను అనుభవించుటకు In Jesus' name. యేసు నామమున. Amen. ఆమేన్. Can we give our Lord a big, big, big hand of praise? Come on. మన ప్రభువుకి గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టి మహిమపరుస్తాము. Sorry. You know, that's what I was saying when we were praying. They were praying for their own mountains. They were telling their own mountains to get out. How many of you experienced the healing power of God? ఎంతమంది స్వస్థతలు శక్తిని అనుభవించారండి? చేతులు పైకెత్తండి. Look, sister.
Hallelujah. హల్లెలూయా. Are you happy? Hallelujah. హల్లెలూయా. So let us repeat some scriptures. How many of you want to preach the gospel with signs and wonders? ఎంతమంది స్వార్థను అద్భుత కార్యములు సూచక క్రియల ద్వారా బోధించాలని ఆశపడుతున్నారు చేతులెత్తండి. So I'll give the secret what I learned. కాబట్టి నేను నేర్చుకున్నటువంటి రహస్యాన్ని I'll బోధించబోతున్నాను. share with you my testimony. నా సాక్ష్యాన్ని నేను చెప్పబోతున్నాను. Years back, కొన్ని సంవత్సరాల క్రిందట somebody came and told me ఎవరు నాతో వచ్చి చెప్పారు, that the Bible is a bag of seeds. మరి వారు చెప్పింది ఏంటంటే బైబిల్ అంతా కూడా విత్తనాల మూట. There are variety of seeds. వేరు విత్తనాలు ఉన్నాయి. If you look for healing, there are seeds of healing. స్వస్థత కావాలంటే స్వస్థత కూర్చున్నటువంటి Seeds of విత్తనాలు, deliverance. విడుదల కూర్చున్న Seeds విత్తనాలు, of anointing. అభిషేకం కూర్చున్న విత్తనాలు, Seeds of prosperity. అభివృద్ధి Protection. కాపుదల. You name it, it is there. మీరు ఒక మాట చెప్పండి, అది ఇక్కడ So ఉంది. this person said anyway. కాబట్టి ఈయన ఈ మాట చెప్పి వెళ్ళిపోయాడు. I was thinking, what should I take? Which seed I should take? అయితే నేను అనుకున్నాను నేనే విత్తనం And I తీసుకోవాలి. can say without a doubt, it was God who led me to the place where Jesus opened the Bible, not the Bible, the book of Isaiah, and read the scripture, Luke 4:18 and 19. అయితే మరి నేను ఇదిగా అనుకుంటున్నప్పుడు మరి దేవుడే మరి నన్ను లూకా సువార్త 4వ అధ్యాయం 18వ వచనంలోనికి తీసుకొని వెళ్ళినాడు. And after he finished reading, the book was handed over, అయితే ఆయన చెప్పిన తర్వాత ఆ యొక్క లేఖన భాగాన్ని ఆయన ఇచ్చేశాడు. and Jesus sat down. యేసు ప్రభు కూర్చున్నారు. All the people in the synagogue, their eyes were fixed on Jesus. మరి ఆ యొక్క మందిరంలో కూర్చున్న వారందరి నేత్రులు కూడా యేసు ప్రభు పైన ఉన్నాయి. Jesus said these words, యేసు ప్రభు ఈ మాటలు అంటున్నారు. today, ఈ రోజు in your hearing, నీ వినికిడిలో the scripture has been fulfilled. ఈ లేఖన భాగము పరిపూర్ణమైనది. In other words, Jesus was saying, ఇంకో మాటలు చెప్పాలంటే ప్రభు what ఈ God had మాట shown Isaiah 700 years before, మరి Jesus is coming. యెషయాకి మరి 700 సంవత్సరాల క్రితం ఏదైతే చూపించినాడో, When Jesus found the place where it was written about him, మరి ఆయనను గురించి మరి యేసు ప్రభు తన యొక్క భాగాన్ని ఎప్పుడైతే ఆయన కనుగొని ఉన్నాడో he opened his mouth ఆయన నోరు తెరిచాడు. and he said to the people in the synagogue, మరి ఆ యొక్క మందిర ఆవరణలో కూర్చున్న వారందరితో చెప్తున్నాడు, this scripture is fulfilled in your hearing. మీరు ఈ యొక్క లేఖన భాగం వింటుండగా ఇది నెరవేర్చబడింది అన్నారు. And then he started his first ministry, అయితే ఆయన మొట్టమొదటి పరిచర్య ఆరంభించారు. not healing the sick, మరి పేదల మరి స్వస్థపరచడం కాదు, but going after the devil and casting out demons. కానీ వెళ్ళి దురాత్మలు వెలగొడుతూ ఉన్నారు. The first ministry Jesus did was to cast out demons. అయితే యేసు ప్రభు చేసిన పరిచర్యలో మొట్టమొదటి పరిచర్య దురాత్మలు In the వెలగొట్టడం. same chapter you can see. అదే అధ్యాయంలో మీరు చూడగలరు. So I also took the same scripture కాబట్టి నేను కూడా అదే లేఖన భాగాన్ని తీసుకున్నాను. and I also read the same line, నేను అదే భాగాన్ని మళ్ళీ చదివాను. and I said, Lord, if it has happened to you, it happens to me as well. ప్రభా ఇది కార్యం నీకు జరిగినట్లయితే నాకు కూడా జరుగుతుంది. And I call myself anointed by God. మరి నేను దేవుని ద్వారా అభిషేక్తుని అని పిలుచుకున్నాను. The Spirit of the Lord is upon me. దేవుని ఆత్మ నాపై ఉన్నది. He has anointed me to proclaim the good news to the poor. ఆయన పేదలకు సువార్త చెప్పుటకై నన్ను పిలిచి ఉన్నాడు. So I said, from now on when I preach, కాబట్టి ఇప్పటి నుండి నేను బోధిస్తున్నప్పుడు those who are poor in spirit, ఎవరైతే ఆత్మలు పేదగా ఉంటున్నారో their lives will never be the same again. వారి ఆత్మ జీవితానికి ఏమాత్రం అలా ఉండవు. When I open my mouth and speak to those who are in addiction, మరి ఎవరైతే బంధకంలో ఉన్నారో నా నోరు తెరిచి మాట్లాడినప్పుడు they shall be set free. వారు విడుదల పొందుకుంటారు. Those who are spiritually blind, ఎవరైతే ఆత్మీయంగా గుడ్డిగా ఉన్నారో, physically blind, శారీరకంగా గుడ్డిగా ఉన్నారో, people will be healed physically as well as spiritually. ఆత్మీయంగా శారీరకంగా ప్రజలు స్వస్థత పొందుతారు. Those who are in oppression and depression, ఎవరైతే మరి కృంగిపోయి నలిగిపోయి ఉంటున్నారో, or having suicidal tendencies, లేదా ఆత్మహత్య చేసుకోవాలని ఆశగా ఉంటుందో, they too will be set free. అట్లాంటి తలపు కలిగిన వారు కూడా విడుదల పొందుకుంటారు. And those who are in any kind of financial crisis, మరి ఎటువంటి ఆర్థిక ఇబ్బంది ఉన్నప్పటికీ they shall get their breakthrough. వారు వారి యొక్క వెలుగును చూస్తారు. So I hardly started through 2 or 3 days, కాబట్టి నేను 2-3 రోజులు అంతే దాన్ని and I సాగాను. got a chance to go to Silvassa in those days. మరి ఆ రోజుల్లో సిల్వసాకి వెళ్ళడానికి నాకు To share my testimony. నా సాక్ష్యం In పంచుకోవడానికి. those days I was not preaching. ఆ రోజుల్లో నేను ప్రసంగించడం లేదు. I was only 3 or 4 months in the Lord. నేను ప్రభులో 3-4 నెలలు మాత్రమే So ఉన్నాను I అంతే. used to go everywhere to share testimony. కాబట్టి అన్ని స్థలంలోకి
సాక్ష్యం When you are చెప్పడానికి invited in a place where nobody knows you, మరి నీవు ఎక్కడైతే నీ ప్రజలు ఎరుగరో అక్కడ నేను పిలిచినప్పుడు there's always an advantage. అక్కడ ఎప్పుడు కూడా ఒక ఆసన తీసుకోవచ్చండి. Don't try to preach in Nazareth. మరి నజరేతులోనే మరి ప్రసంగిస్తానని All ఆశపడాలి. your family members know who you are. మరి నీ కుటుంబస్తులందరికీ తెలుసు నువ్వు ఎవరు. Go out of Nazareth, nobody knows you. మరి ఎవరు ఎరగనటువంటి నాజరేతుని బయటికి వెళ్ళు. So when I went to Silvassa, they asked me after the testimony, అయితే మరి సిల్వర్ మరి వెళ్ళినప్పుడు సాక్ష్యం తర్వాత will you lay hands and pray over the sick? మరి మీరు రోగులపై చేతుల నుంచి ప్రార్థిస్తారా? Will I need that chance? మరి నేను అట్లాంటి అవకాశాన్ని I said, yeah. తప్పకుండా. So I started laying hands, కాబట్టి నేను చేతుల నుంచి ప్రార్థించాను. and there came a man who was born deaf. మరి పుట్టుక నుండి చెవిటి కూడా వచ్చాడండి. I never knew what to do. ఏం చేయాలో తెలియదు. And he was looking at me, I was looking at him. ఆయన నా వైపు చూస్తున్నాడు, నేను ఆయన వైపు And the Lord చూస్తున్నాను. reminded me ప్రభు నాకు చెప్పారు in Luke 4:18, లూకాసు వార్త He has 4:18 anointed me to declare sight to the blind. మరి గుడ్డి వారికి చూపు ఇవ్వడానికి నన్ను In the same అభిషేకించాడు. way, He has anointed me to open deaf ears. అదే రీతిగా మరి చెవిటి వారిని కూడా చెవులు So I తెరిచాడు. put my fingers in his ears కాబట్టి నా యొక్క చెవులు చేతులను and told deaf spirit, come out of him. నేను చెప్పాను ఆ యొక్క చెవిటి కలిగిస్తున్న దురాత్మ బయటికి రా. And then I looked at him ఆయన చూశాడు, and I did like this. ఇలా చేశాను, చిట్కలేశానండి. And he said, అని అంటున్నాడు, ఇట్లా అంటున్నాడు. I said, Sunil, ఇంకా వినిపిస్తుందా? he said, this much. ఇంకా వినిపిస్తుంది అన్నాడు. And I started dancing and screaming. నేను నాట్యం వేస్తూ అరుస్తున్నానండి. People thought I was deaf and I got healed. ప్రజలు అనుకుంటున్నారు నేను చెవిటి వారినేమో ఇప్పుడు స్వస్థత పొందుకున్నాను. That night I ran about 2 kilometers ఆ రోజు రాత్రి 2 కిలోమీటర్లు to పరిగెత్తాను. the SPD booth. In those days we used to have 9 o'clock SPD booth. After చూడండి ఆ రోజు 9 గంటలకు ఎస్టీడీ బూత్ హాఫ్ రేట్ వచ్చేది. tears rolling down, మరి కంటిలో I told my wife, today a man born deaf got healed completely. మరి నా భార్యతో ఫోన్ చేసి చెప్పాను ఈ రోజు మరి చెవిటి వాడు సంపూర్ణంగా స్వస్థత పొందాడు. Next day when I was standing, మరుసటి రోజు నేను నిలబడ్డప్పుడు my line was the longest. నా యొక్క లైన్ చాలా పెద్దగా ఉందండి. And in 3 days, 12 people who were deaf got healed. మరి 3 రోజుల్లో మరి 12 మంది చెవిటి వారికి వినికిడి వచ్చేసిందండి. I'm sorry, I forgot about the lady with vertigo. After lunch, we will deal with that vertigo. మరి వర్టిగో కోసం ప్రార్థన చేస్తారన్న అమ్మ మరి నిలబడుతున్నప్పుడు చక్కెర వస్తుందని చెప్పావు కదా. లంచ్ తర్వాత నీకోసం After lunch, we will come and fix up the vertigo, okay? లంచ్ తర్వాత నీకోసం ప్రార్థన చేయబోతున్నాను. Okay, praise God. వినిపిస్తుంది. So will you do the homework? కాబట్టి మీరు హోంవర్క్ చేస్తారా? I shared with you how I took the word and I kept repeating and believing, and then these things happened. ఏ విధంగా వాక్యాన్ని తీసుకొని వాక్యాన్ని నేను ప్రకటించానో ఈ కార్యాలు ఎలా జరిగాయో నేను చెప్పానండి. So now we have a great celebration. ఇప్పుడు గొప్ప విందును మనం చేయబోతున్నాము. Tell me what is the celebration? ఈ యొక్క పండుగ ఏంటండి? My birthday, very good. అవునండి, నా బర్త్డే అండి. Hallelujah. హల్లెలూయా. So we are going to celebrate the birthday of Luciaka. కాబట్టి మన లూసియా యొక్క బర్త్డేని మనం Come on, give her a mighty hand. గట్టిగా చెప్పండి కొట్టాలండి. That's what I said to her. నేను అదే ఆమెతో చెప్పాను. God gave everybody life. దేవుడు అందరికీ జీవాన్ని ఇచ్చి ఉన్నాడు. God gave everybody resources. దేవుడు అందరికీ ఉత్పత్తులను ఇచ్చాడు. God gave everybody time. దేవుడు అందరికీ సమయాన్ని ఇచ్చాడు. But she has been using that currency కానీ ఈమె మాత్రం అంటే కరెన్సీని in the kingdom along with the spouse, దేవుని యొక్క రాజ్యం నిమిత్తమే తన యొక్క భర్తతో కలిసి and they have been such a great blessing వారు అందరికీ గొప్ప దీవెనగా ఉంటున్నారు. to people around the world. ఈ ప్రపంచం అంతటికీ దీవెనగా ఉంటున్నారు. We thank God for such people అటువంటి బిడ్డలను బట్టి దేవునికి స్తోత్రాలు. who uses their resources వారి వనరులన్నీ కూడా దేవుని కోసము, not as owners of the resources, మరి వనరుల మరి అధిపతులుగా కాదండి, but like a true stewards of the kingdom of God. కానీ దేవుని యొక్క నిజమైన పరిచారకులు వలె. If today Wilson and I am standing, ఈ రోజు నేను నిల్సన్ నిలబడుతున్నామంటే this is not our platform. ఇది మా ప్లాట్ఫామ్ కాదండి. This is a platform where they have cut their own wood.
ఇది మరి వారు వారి చెక్కని కోసినటువంటి ప్లాట్ఫామ్. Like Abraham cut his own wood మరి అబ్రాహాము తన సొంత చెక్కని ఏ విధంగా and took his son for the sacrifice. తన యొక్క కుమారుని బలియాగం కొరకు తీసుకుని వెళ్ళినట్టుగా Before a person stands on this platform, మరి ఈ యొక్క ప్లాట్ఫామ్ పై నిలబడే ముందు the person has gone through terrible testing భయంకరమైన పరిశ్రమల ప్రజలు వెళ్ళి ఉన్నారు. and has passed those tests ఆయన యొక్క పరీక్షని వీరు నెగ్గి ఉన్నారు. and can still preach the gospel in spite of all the tests, వీటన్నిటి మధ్యలో కూడా ఇంకా స్వార్థ బోధిస్తూనే ఉన్నారు, trusting in God. దేవుని మీద నమ్ముతూ. So please welcome such a soldier with us. కాబట్టి ఇటువంటి సైనికులను మన వేదిక మీదకి So ఆహ్వానిస్తాము. we have Luciaka from Hyderabad. హైదరాబాద్ నుండి యూసెఫ్ గారు వచ్చేస్తున్న గట్టిగా మంది చెప్పండి వచ్చండి. I'm a little naughty fellow, please bear with me. Yeah, who's going to take the money? Who's going to give? టీమ్ మెంబర్స్ అందరూ మరి స్టేజ్ మీదకి రావాలని ఆహ్వానిస్తున్నాం. స్కైప్లో ఇప్పుడు రోజు వచ్చే వాళ్ళు కూడా రావచ్చు స్టేజ్ మీదకి. సో మీరు ఫస్ట్ ప్రే చేసుకుంటారు. ఒక మాట అందరం నిల్చున్నాం కాబట్టి మీరందరూ రండి, ప్రత్యేకంగా కాదు అందరు రావచ్చు. రోజు ప్రేయర్లో ఉండే వాళ్ళతో పాటు ఒక మాట చెప్పదలుచుకున్నాను. నేనైతే యేసు ప్రభు ఒక మంచి కాపరిగా ఎవరైతే తప్పిపోతారో వాళ్ళ కొరకు వెతికినప్పుడు మనందరం వచ్చాం. రండి అమ్మా రండి. థ్యాంక్ యూ జీసస్. హల్లెలూయా హల్లెలూయా. ఆశ అనుపమ రారా? థ్యాంక్ యూ జీసస్. Praise the Lord. ఓకే, మీరు రండి అమ్మా, అందరు కొంచెం మంచిగా రండి, ముందుకు రండి రండి. This is all your family? మాధవి, సిల్వియా, నవ్యత, లత. ఓకే, Only ladies special, huh? మీరు వచ్చిన తర్వాత అన్న రాజన్న All ladies special train. స్పెషల్ థ్యాంక్ యూ జీసస్. All the ladies have surrounded your wife. You have no chance to be close. అక్క బర్త్డే చాలా గ్రాండ్గా సెలబ్రేట్ చేసుకుందాం. దేవుడి కృపతో, దేవుడి మహిమతో గత సంవత్సరం అంతా కాచి కాపాడి మరి ఒక నూతన దినాన్ని ఇచ్చినందుకు దేవుడిని మహిమపరుస్తూ మరి సెలబ్రేట్ చేసుకుందాం. దానికంటే ముందుగా ఎందుకో దేవుడు నాకు ఆ ప్రేరేపణ ఇచ్చారు కాబట్టి నేను చెప్తున్నాను. మరి యేసు ప్రభు తప్పిపోయిన గొర్రెలన్నింటినీ మరి వెతుకుతూ రక్షించి, ఎవరైతే తప్పిపోయి ఉన్నారో 99 మంది కాదు, ఒక్కరి కొరకు యేసు ప్రభు వచ్చి మనల్ని ఆ విధంగా రక్షించుకున్నాడు. Today the Lord is giving me the inspiration to share. Today the Lord is giving me the inspiration to share this about sister. The Lord Jesus has come into this world not for 99 but for one lost soul. సో అలాంటి వారం మనందరం కూడా. So we are like those lost souls. అలాగే మరి లూసి యొక్క ప్రత్యేకంగా డివైన్ లైట్ మినిస్ట్రీ గత 20 సంవత్సరాలు అన్న, లూసి యొక్క, రాజన్న ఫౌండర్స్గా ఉంటూ
మరి అనేక మంది తప్పిపోయిన మనలందరినీ ఎప్పటికప్పుడు ఎంకరేజ్ చేస్తూ మరి ఎవరైనా ప్రేయర్కి రాకపోతే ఎందుకు రావట్లేదని అడిగి మరీ తిరిగి ప్రేయర్లో రప్పించే గొప్ప మనస్తత్వం దేవుడు తనకిచ్చారు. దానిని బట్టి దేవుడిని మహిమ పరచుదాం. So for last 20 years, they all were like lost souls. But then from past 20 years, it is Luciaka and Rajana who have been carrying out this ministry. And if there is somebody who are not coming to prayer, they used to ask us to why they are not coming for prayer and make sure that they come into the presence of the Lord. అలా ఎప్పుడు తప్పిపోకుండా ప్రార్థనలోకి నడిపించే గొప్ప వ్యక్తిని దేవుడు గొప్పగా అధికంగా మరి ఒక సంవత్సరం ఇంకా మునుపటి కంటే అధికమైన మేలులతో నిన్ను దీవిస్తాననే వాగ్దానం దేవుడు స్థిరపరచబోతున్నాడు. కాబట్టి దేవుడికి మహిమ కలుగునుగాక. And always she has been a great encouragement for us. She has always been praying for us. And I pray, and it is my desire, that the Lord will bless her more and more in the days to come. ఆమేన్ ఆమేన్. బ్రదర్ జాన్సన్ గారు ఇప్పుడు ప్రేయర్ చేస్తారు. Heavenly Father, we thank you, we praise you, that according to your word, blessed be God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places in Christ Jesus. Thank you, Lord, for all these spiritual blessings that you have blessed her. She has been using it for your kingdom and for your people. పరలోక తండ్రి, మీరు ఉన్నతమైనటువంటి ఆత్మీయ ఆశీర్వాదాలను మీరు ఇస్తున్నందుకు మీ యొక్క నామాన్ని ధన్యత చెల్లిస్తున్నాం ప్రభా. మరి ఉన్నతమైనటువంటి ఆత్మీయ ఆశీర్వాదాలు ఈ నీ బిడ్డకి ఇస్తున్నందుకు మీకు వందనాలు. Thank you for our parents who educated her in the word and built her up and prepared her for this ministry. ప్రభా, మరి ఆ సహోదరి యొక్క తల్లిదండ్రులు ఎవరైతే వాక్యంలో మరి ఆమెకు తరఫీదునిచ్చి ఆమెను కట్టి ఈ రోజు ఈ పరిచయను అప్పచెప్పినారో వారిని బట్టి మీకు వందనాలు. Thank you for her siblings. మరి తన యొక్క చెల్లెలు అక్కలను బట్టి వందనాలు. And she can remember the day when she walked into the church, the day she got married to our precious brother Rajan. ప్రభా, మరి అదే రీతిగా ఆ రోజు మరి వివాహం జరిగినటువంటి రోజు ప్రభా, మరి రాజన్నతో కలిసి ఆ యొక్క ఆలయంలో ప్రవేశించినటువంటి ఆ దినము గుర్తుంటుంది ప్రభా. The day they said, I do to each other. మరి ఒకరినొకరు చూసి ఆ యొక్క వాగ్దానాలు పట్టుకొని నేను చేస్తాను అని ఎప్పుడైతే చెప్పి ఉన్నారు, Lord, a new journey began from her mother's house to a family house. ప్రభా, మరి తల్లి ఇంటి నుండి ప్రభా ఒక కుటుంబంలోనికి నూతనమైనటువంటి ఆ యొక్క మార్గం ఏర్పడింది. Thank you, Lord, that she built a nest with her husband. ప్రభా, మరి ఆమె యొక్క గూడు తన యొక్క భర్తతో కట్టుకుంది. And in that nest you blessed her with anointed children. ప్రభా, అదే రీతిగా ఆ గూడులో 2 అభిషిక్తులైనటువంటి బిడ్డలను ఇచ్చారు. And she went in search of more children. ప్రభా, ఆ విధంగా అనేక బిడ్డల కొరకు ఆమె వెతుకుతూ వెళ్ళింది. They are surrounded with so many spiritual children. ఈ రోజు అనేక ఆత్మీయ బిడ్డలను ఆమె కట్టుకొని ఉంది ప్రభా. And what started as a small family between the two, అయితే ఇద్దరి మధ్యలో ఆరంభమైనటువంటి ఈ చిన్న కుటుంబం the family has extended across the world. ఈ రోజు ఈ ప్రపంచమంతా కూడా ఈ యొక్క కుటుంబం విస్తరించింది. Not only by flesh and blood, రక్త మాంసములు మాత్రముగానే కాదు, but by your spirit, Lord. కానీ మీ ఆత్మ ద్వారా ప్రభా. This good work that you have started in their life, ప్రభా, వీరి జీవితంలో మీరు ఆరంభించినటువంటి ఈ మంచి we క్రియ thank you, Lord, that you are making it grow. మీకు వందనాలు చెల్లిస్తున్నాం. ఎందుకంటే ఇది ఎదగబోతుంది. You are developing it. మీరు దీనిని ఉత్పత్తి చేయబోతున్నారు. You are making it mature. దీనిని ఇంకా పరిపక్వతంలోనికి And తీసుకున్నారు. only you are bringing it to completion. మీరు మాత్రమే దీన్ని పరిపూర్ణం చేయబోతున్నారు. We thank you, Lord, మీకు వందనాలు చెల్లిస్తున్నాం ప్రభా. for their married life, వీరి యొక్క వైవాహిక జీవితాన్ని బట్టి that they have been blessing to so many married people, వీరు అనేక వైవాహిక ప్రజలందరి దంపతులకు దీవెనగా ఉన్నారు. so many children, అనేక మంది బిడ్డలకు దీవెనగా ఉన్నారు. so much in their finances. వారి యొక్క ఆర్థికంగా కూడా అనేకంగా దీవించారు. Thank you and praise you for everything, O Lord. ప్రతి విషయం బట్టి నీకు వందనాలు స్తోత్రాలు ప్రభా. That we stretch out a hand మేము మా చేతులను చాచుతున్నాము, and we bless them మేము వారిని దీవిస్తున్నాము with your anointing. మీ అభిషేకముతో. The Spirit of the Lord is upon you, Luciaka. లూసి యొక్క ప్రభుని ఆత్మ మీ మీద ఉన్నది. For God Himself has anointed you. దేవుడు తానే నిన్ను అభిషేకించి ఉన్నాడు. He has anointed you to proclaim the good news to the poor, ఆయన పేదలకు సువార్త ప్రకటించడానికి నిన్ను అభిషేకించి ఉన్నాడు. along with your spouse, మీ భర్తతో సహా, along with your children. మీ పిల్లలతో సహా.
You have been anointed to proclaim release to the captive. నీవు బంధకంలో ఉన్నటువంటి వారికి విడుదల ప్రకటించడానికి పిలువబడి You ఉన్నారు. have been anointed to declare sight to the blind. గుడ్డి వారికి చూపును ప్రకటించుటకు ఇచ్చుటకు అభిషేకించబడి ఉన్నారు. Marching forward to set the captive, the oppressed free. బంధకములో నలిగిపోయిన వారికి విడుదల ఇవ్వడానికి సాగిపోతూ ఉన్నారు. To declare financial breakthrough in people's life. ప్రజల జీవితాలలో ఆర్థికంగా చిక్కిపోయిన వారి జీవితంలో మీరు విడుదలను తేబోతున్నారు. God has blessed you to be a blessing to the nations. మరి అనేక జాతులకు దీవెనగా ఉండడానికి దేవుడు మిమ్మల్ని పిలిచి ఉన్నాడు. You are the sheep that hear the voice of the good shepherd and follow him. మంచి కాపరి యొక్క స్వరాన్ని విని ఆలకించేటువంటి మంచి గొర్రెగా మీరు ఉంటున్నారు. God has restored your soul and makes you walk in the path of మరి righteousness. నీ యొక్క ప్రాణమును సేద తీర్చి నీతి మార్గంలో ఆయన నిన్ను నడిపించబోతున్నాడు. Jesus the good shepherd is making you lie down in green pastures పచ్చిక బయలులో యేసు ప్రభు మంచి కాపరిని తీసుకెళ్ళబోతున్నాడు. and leading you to still waters. ఆయన మరి సమాధానకరమైనటువంటి జలముల యుద్ధ The Lord is నడిపించబోతున్నాడు. saying to you, Luciaka, ప్రభు మీతో అంటున్నారు, లూసియక there might be times సమయం రావచ్చు when you're walking through the valley of darkness, గాఢాంధకారంలో నేను నడుస్తావేమో, but you shall not fear. కానీ నువ్వు భయపడవు. You shall not fear, నీవు భయపడవు, because the Lord is with you. ఎందుకంటే ప్రభు నీతో ఉన్నాడు. His word is with you. ఆయన వాక్కు నీలో ఉన్నది, His spirit is in you. ఆయన ఆత్మ నీలో ఉన్నాడు. Yes, God has prepared a banquet for you, sister, అవును సహోదరి, దేవుడు నీ కోసం బల్ల సిద్ధం చేసి in the ఉన్నాడు. presence of your నీ enemies. శత్రువుల ఎదుటే God has anointed you with fresh oil, దేవుడు నీ నూతన తైలంతో అభిషేకించి and your heart is overflowing with joy. నీ యొక్క హృదయం సంతోషంతో పొంగుతూ ఉన్నది. Surely blessings will follow you. తప్పకుండా ఆశీర్వాదాలు నిన్ను Surely వెంబడిస్తాయి. God's love will follow you. దేవుని ప్రేమ నిన్ను వెంబడిస్తుంది. Surely God's mercy and grace will follow you దేవుని యొక్క కృప కనికరం నిన్ను వెంబడిస్తుంది. all the days of your life, నీ జీవిత కాలం అంతయు and you shall live in the house of the Lord forever. చిరకాలము నువ్వు యెహోవా మందిరంలో నివాసం చేసేదవు. So we bless you in the name of Jesus కాబట్టి మేము నిన్ను యేసు నామమున with ఆశీర్వదిస్తాము. all the goodness of God, దేవుని యొక్క మంచితనముతో blessed with good health, మంచి ఆరోగ్యంతో దీవించబడు. freedom from all sickness and disease, ప్రతి రోగము ప్రతి బలహీనత నుండి విడుదల, protected from all kinds of accidents, ప్రతి విధమైనటువంటి యాక్సిడెంట్స్ నుండి తప్పించబడు. blessed and prospering and successful. ప్రతి విషయంలో కూడా ఆశీర్వదించి అభివృద్ధి పొంది విజయాన్ని పొందు. Nothing broken, nothing missing in your life. నీ జీవితంలో ఏది కొరత ఉండవద్దు, ఏది కూడా నీ జీవితంలో విరిగిపోవద్దు. Whatever your eyes have not seen, నీ కనులు ఏది చూడలేదో, whatever your ears have not heard, నీ చెవులు ఏది వినలేదో, what have not even entered your heart, నీ హృదయంలో అగోచరమైనది, all those things that God has prepared for you అవన్నీ కూడా దేవుడు నీ కోసం సిద్ధం చేసి are ఉన్నాడు. manifested in your life in the name of Jesus. యేసు నామములో ఇవన్నీ నీ జీవితంలో వ్యక్తపరచబడబోతున్నాయి. And you are a partaker of God's divine nature నీవు దేవుని యొక్క స్వభావంలో నీవు పాలు పొందుతావు. all the days of your life. నీ జీవిత కాలం అంతయు Your hands are anointed నీ చేతులు అభిషేకించబడ్డాయి. to cast out demons, దురాత్మను వెలగొట్టుటకు, to heal the sick, రోగులను స్వస్థపరచు, proclaim the word వాక్యాన్ని ప్రకటించుటకు, with the demonstrative power of God. దేవుని మరి వ్యక్తపరిచే శక్తి ద్వారా The word that is proclaimed shall not come back empty, నీ ప్రకటిస్తున్నటువంటి మాట తిరిగి నిరర్ధకం కాదు, but shall bring forth the manifestation. కానీ అది ఆ క్రియ జరిగిస్తుంది. And last but the top, చివరిగా కానీ అన్నిటికంటే ఉన్నతమైనది, people will always know you by love. ప్రేమ ద్వారా ప్రజలు నీకు తెలుసుకోబోతున్నారు. People will recognize that Christ is in you by the agape love that flows out of your heart. నీ నుండి ప్రవహిస్తున్నటువంటి అగాపే ప్రేమ ద్వారా ప్రజలు నిన్ను గుర్తించబోతున్నారు. Thank you and praise you, Father, for this blessing. తండ్రి, ఈ ఆశీర్వాదాలను బట్టి వందనాలు, We have స్తోత్రాలు. spoken the word, మేము మాటను పలికాము. the spoken word. ఈ పలికించబడిన ఈ మాట Angels, you heard it, దేవదూతలారా మీరు విని ఉన్నారు. and you are bringing forth all that we have prayed for. మేము ఏదైతే ప్రార్థన చేస్తున్నామో మీరు చేస్తున్నారు. In Jesus' name, యేసు నామమున, in Jesus' name, యేసు నామమున, in Jesus' name, యేసు నామమున. amen. ఆమేన్. Amen. ఆమేన్. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. ప్రైజ్ ది లార్డ్. చిన్న సాక్ష్యం చెప్తానంటే, ఇదే కాలంలో నేను ప్రార్థన చేసి ప్రభుని అడిగాను, ప్రభువా ఈరోజు నా బర్త్డే సందర్భంగా నాకు ఒక వాగ్దానం ఇవ్వండి, నా గురించి దేవా మీ తలంపులు ఏంటో నాకు తెలియచేయండి అని అడిగాను. This morning I was praying and I said, Lord, today is my birthday. So what is your will and what is your desire about me? I'm telling truth standing in the pulpit.
లూక్ చాప్టర్ 4 వర్స్ 14 లూకా 4వ అధ్యాయం 4:18 ఇచ్చారు. And the Lord gave me, truly I am telling, standing at the pulpit, the Lord gave me Luke 4:18. అక్కడ లూకా సువార్త 4:18 ఏముందంటే, దేవుని ఆత్మ నాపై ఉన్నది, పేదలకు సువార్తను బోధించుటకు, చెరలో ఉన్న వారికి విడుదలకు విమోచన కలిగించుటకు నీకు ఇచ్చాను అని దేవుడు వాగ్దానం ఇచ్చారు. బట్ నో బ్రదర్ మొట్టమొదటిగా ప్రార్థన చేసినప్పుడు, బ్రదర్ ఏం మా ప్రార్థన చేశారు మీరు విన్నారు కదండి, ఏం ప్రార్థన చేశారు? లూస్ యొక్క గాడ్ ఈస్ అనాయింటింగ్ యూ విత్ సేమ్ వర్సెస్ వాట్ గాడ్ హస్ గివెన్ మీ ఇన్ మై రూమ్, ఇన్ పర్సనల్ రూమ్. Now God is telling in front of everybody, declaring through the mouth of a prophet. I thank you, brother. And ఆ విధంగా ఈ యొక్క వాగ్దానాన్ని ప్రభు ఈరోజు కన్ఫర్మ్ చేసినందుకు దేవునికి నేను వందనాలు చెప్తున్నాను. సెకండ్గా దేవుడు చెప్పారు, So when I was praying in my room this morning, the Lord gave me this promise. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach good news to the poor and to set the captives free. I prayed this prayer in my personal room, but today the Lord has confirmed the same promise here in His place through His prophet. Second prophecy, brother said that He will be sent to the different countries through Aruna. Aruna's daughter was here 2 years in the Divine Light Ministry. She was anointed. Now she started. So she's anointed and now she started ministry in UK. So in UK lo kuda Divine Light Ministries are started through her daughter-in-law. So it is extended, Divine Light Ministries is extended to UK. God is opened the door. That is a blessing God has given. Also we have an argument. Can you raise a hand? Through her, our own sisters in America and California. Through them, so all of them, most of them are there. And through her, and the USA is also open. And every day we are in the sky. That is why you all see all these. Those standing behind me, I don't know anyone. Of course, some people only I know. But how they connected to me, because we started this lockdown low. Skype lo start chesam. Every day we pray from 11:30 to 1 o'clock. Also 9 to 8:30 to 9. So we God told them to make them 7 groups. So we divided into 7 groups. There are 7 leaders. Then God said multiply it. Now there are 21 leaders are here. They have own groups and they are preaching. Everyone here, God is using them. They never open their mouth in their life. They never. Especially I see Asha, some people here, no. Asana prayer, no, తెలుస్తుందా అని అనుకున్నానండి. I never knew, I never seen some of them opening their mouth, but now you ask them, now they are ready. Everybody got trained and now they are praying. And for all of you to come here also, they started praying. 7 groups started praying. Since 1 week they are praying for this meeting Sunday. 7 groups continuously, morning 1 group, evening 1 group. Like that continuously every day they are praying. Me andari kosam they prayed for all of each and one of you. That is why here so many people. And you all people came because of these people are intercessed through their prayers, and they prayed so much and they cried and prayed, Lord bless this meeting, let every person should be blessed. So I thank Lord for every one of you, and also especially those who are standing behind me. Behind me they prayed so much than me. They are all the one who are praying so much. వారి నాకంటే ఎక్కువగా ప్రార్థన చేసి ఉన్నారు. So we are on the Skype, and as well as God has opened the doors. మరి లాక్డౌన్లో కొన్ని రోజుల వరకు మరి ఇక్కడ ప్రార్థన జరగలేదు, కానీ ప్రార్థన చేశాము. Especially Helen and one more, they prayed and they said in this hall, Lord opened the hall for the prayer, because this hall was closed for 1 year and no retreats are opening already. I think in Hyderabad, in Catholic Church, maybe first retreat is happening here, because even Namutani is not open brother till now because of Corona. No virus retreats. I think this is the first retreat God has opened because of the power and faith in the word of God. And God has blessed so many people. ఇంతమంది మీరు వచ్చారు. Thank you very much. God bless you. మీరు నా కోసం whatever you prayed, I pray that Lord God to bless you more than me. Everybody, let God use all of them more than me and more than you, because you prayed for me. Let all of it used. And I asked last one, brother చూసినప్పుడు I learned only one thing అండి. Love, lot of love in Brother Johnson. I don't know how much patience and how much love. So I told Lord, give me that love. I don't want anything but అట్లాంటి ప్రేమ నాకు ఇవ్వండి. So brother also prayed that.
God bless her with the love. So thank you for all these promises, brother. Brother, thank you very much. Thank you, Jocelyn, for coming. And for everybody, thank you. God bless you. We don't take much time. We don't want to wait you because this is the time for the word of God. Kosam manam pilicham. We also have the prayer meeting tomorrow. Same hall tomorrow. We have the from 10:30 to 4 o'clock. దయచేసి ఈ యొక్క మరి మీరు వేస్ట్ చేయకుండా రేపు కూడా మీరు సమయాన్ని వాడుకొని సమ్ ఆర్ కమింగ్ at 12 o'clock, 1 o'clock. You are disturbing somebody if you come late. అర్థమవుతుందా బ్రదర్? మమ్మల్ని తిడుతున్నారు, కూర్చోండి, డిస్టర్బ్ చేయొద్దు. I don't know where to put. So please come on time. If you really want to know the kingdom of God, if you want to deliver us, please come by 10:30 tomorrow. Only one day is left. Brother is not available. I didn't tell you anything about brother. Brother is not. Every time, all the countries you see brother in one day in Ireland, one day in Dubai, Sri Lanka, USA, New Zealand, Australia, Singapore, all the places brother is not at all available. And somebody is surprised, how come that brother is coming to Hyderabad? That is the prayer of all these people. Pray and you pray. God has seen your tears and God has done. Thank you very much for all of you. Thank you very much for all of you also. Standing at the base of me. Yeah. I have. Okay. To you, happy birthday to you, happy birthday to dear sister, happy birthday to you, may God bless you, may God bless you, may God bless you, dear Akka. Happy birthday to you. Many greetings to you. Many greetings to you. Many greetings to dear Akka. Happy birthday to you. ఈ సమయంలో మరి బ్రదర్ జాన్సన్ గారు, విల్సన్ ఇద్దరు వచ్చి లుజెక్క రాజన్నకి షాల్వాతో సత్కరిస్తారు. ఇన్ని సంవత్సరాలు డివైన్ లైట్ మినిస్ట్రీ నడిపినందుకు గాను అదే రీతిగా ఇంతమందిని దేవుడు వారికి అనుగ్రహించిన బ్రదర్ రండి, బ్రదర్ కమ్ కమ్, విల్సన్ రండి, జోస్లిన్ కమ్, జోస్లిన్ కమ్ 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 You can be the fire of the fish. వాళ్ళకి బోకే. ఓకే, అవి అనిత గాడ్ బ్లెస్ యూ జోశ్రీ, గాడ్ బ్లెస్ యూ అక్క. మరి బంగారు మీరక్క మరి ఆంటీ ఇద్దరు వచ్చి మరి ముందుకు వచ్చి మరి అక్కకి మన స్కైప్లో ఉన్న వాళ్ళందరూ, మన టీం మెంబర్స్లో ఉన్న వాళ్ళందరికంటే చక్కగా పెద్దవారు వాళ్ళిద్దరు కలిసి అక్కకు బోకే సమర్పిస్తున్నారు. సో అనిత, నెక్స్ట్ అనిత మాధవి కూడా వాళ్ళు కూడా ఒక షాల్ తీసుకొచ్చి అక్కడిని సత్కరించాలని ఫ్రమ్ ముత్తంగి నుంచి రండి రండి రండి. ఆశీర్వాదం కురిపించు యేసునాథా, పరలోక వర్షం ఆశీర్వాదం కురిపించు యేసునాథా. ఈ సమయంలో ప్రత్యేకంగా మరి అక్కడికి ఏదో తీసుకొచ్చారు సమ్ గిఫ్ట్. మరి పరలోక వర్షం ఆశీర్వాదం కురిపించు యేసునాథా, పరలోక వర్షం ఆశీర్వాదం కురిపించు యేసునాథా. మరి యొక్క లాస్ట్ గిఫ్ట్ అక్కకి డివైన్ లైట్ మినిస్ట్రీ మరి అందరి తరపున ఒక చిన్న శారీ గిఫ్ట్ చేస్తున్నాం. కాబట్టి వెళ్ళండి, పోండి, రండి రండి రండి. ఓకే, Big claps. సో వచ్చిన మీ అందరికీ దేవుడికి మరి దేవుడి తరపున డివైన్ లైట్ మినిస్ట్రీ తరపున కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తున్నాం. తర్వాత లంచ్ ఫాలో ఉంటుంది. తర్వాత
మళ్ళీ ఒక సెక్షన్ ఉంటుంది కాబట్టి ఎవరు వెళ్ళకుండా మరి ఒక సెక్షన్లో పాల్గొనండి. For lunch